Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia ile nei tai au fou, tai au na manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika, manisi tafale lalo langi o mai moa mai ele mamalo Samoa, tai au manino le tai au tutoa, le tai au matangofio le asolua, se fulu ma le liva ma novema lua afe lua lua, malo le soifua manuia ile mamalo so tatou atunuu, ile susui susungai au na tofia le atua iso se fata tapuai talofa lava na nga faalo fata fatu ila susunga ile fafia ngai ngale Mount Samoa vi ingo le atua la susunga Reverend Esau Asora Viena le ana mal faltua ya opulasi la susunga ile toya ina taita yo le ekalesia metotisi Samoa so fatasi Reverend Sione Tauleota Pasta visita felava ia mosa malfalitua ia vai tamasoali ia mosa. Pasta solinga solofa malfalitua ia faavae. Sunga litoe ino le ekalesia la mosa toe fotaina. Reverend Tele tausanga malfalitua ia matau aina. Sunga le fafiangainga ia Reverend Faaumumu poleka male falitua ia natia vai yoa poleka. Sunga litoe ina pasta mataia. Mika mataia malfalitua ia Victoria. Pasta tau loli malifalitua ia Alieta. Pasta ainu mulianga avi isava inaya malifalitua ia Saipeti. Pasta saangali tuila epa malifalitua ia Faiupu. Pasta faatili matulino Samoa malifalitua. Pasta ia Feta sekali malifalitua ia Susana. Reverend Awatama Tofaeono malifalitua ia Katenari. Pa ia ainga matama mamadu faafale upulonga ia mamadu le faafale upulonga le uso ngā pule matumua i tu au mana tawa ai ngai le tai ma le wa au fonuti mai se fo i le tapua inga sa tātou motu mai sa ia sua ma le vai whanua fo mai tu langi sa ole masale au mua ma le launi un sa lua le afio whaatui to o whale ula la au namtasi
Maupu ia te oele mo tsa talofa lava. Ngang whaaloalo whaafeiloa i fo i Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo whaapelepele o Samoa e na fionga le tuia ana tui maleli i whano vale toa so ala uvi le lua malo masiofo. Pea fo i le fionga i tai sili. Lau susunga tui la epa awe lua fatia lofa na yoti ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi malifalitua ai maise o tupu mai o le vaenga wha upu whaia le HRPP, le nganga wha aloalo wha whailoa i fo i Maleifua mai le fionga profesa, Dr. Afualo luanga lau wud sa lele malifalitua, mai se mtupu mai o lo lango ina le vaenga wha upu whaia le tautua Samoa. Le tapua inga ta mama tina matua i lawa mamaota, ma lole ono sa. I le soifua matua o lo iai o tau, whaatai la tō tāpua inga, e umanui ai whaiva matiu te o Samoa, i aso whaisoo, fionga i le usoali, lau susunga tui la epa whai ai malifalitua i a maunga mū, le whitalenga i a matamua whaali a male tausi i a sinta, le tina matua i a Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini, Miliamu Siliva malifalitua i a Suenga, Miti Edwards, tina matua i a Olele Matapula, Trish le musu moauru le leile ota ma le ainga. Ta mamatua ia saipele kome ma le falitua ia anofale. Telesia sekola tika ma lor soifua manuia. Ia te oti na matua telesia. Silia la ei o kene ma le falitua ia le lovi. Falitua ia so vale ma le nofua alo. Fatalo fatu fo ila ususunga pali itele. Mwangu tutia puna olo tango. Siliua va asila. Pea fo ile ta mamatua. Ia va asili i fiti fulisia inu etele ili faaso o tau. Ma le falitua ia matau. Good morning matau. Pea fo ia lofi po le patu ma le falitua ia Vienna. Falitangoa i Farani Swan ma le falitua ia Feo Taito. Tina ia Sofia Muipu. Pea fo ia Manuali ia Sofa. Tau vau Rivo. Pitone. Tau vau Esekia. Fetalainga ia Taatitimoki Siota. Mes fo fetalainga ia Mati Malanga o maa. Asiata ngai yama le tausi, lori male ainga, pea fo ipopo ifatu e lia tau ili male falitua ia Filipina, tau sili male falitua ia upu, whanaea upo le vavau wai male falitua ia whaamalu wai. Good morning Maria Akiau, pea fo iwaito vi Filemoni male ainga, motu e lia, sunga ia fatia lofa po vi fatia lofa male falitua ia Seiuli Faleula, fatia lofa, ta alofa atu fo i lau fionga vui niko la uofo malfalitua i a Molly. Morning Molly. Pea fo i fafangu le ala misa Paula Pangs, Solomona, pule le alofi, ma alori so i fua manuia i lau sunga Felice Tautolo, ma le falitua ma le nofua alo. Pea fo i lau fionga lau fili a Rona Faingafa, ma le falitua ma le nofua alo. Olo manu i sini ma le falitua. Pea fo i fionga i a lilo fotua manu, ma le falitua ia Baby Fretten. Futi Ioane Mikaele, good morning. Futi olta mamatua, ma futa mai Samoa i manono. Pea fo i pale pa muripola, sioni se loti ese, tupuola, papawali i Paulo Ioane, ma le tausi ia Akenese, Livingstone Awelua, Piwiva, Rebecca Selave Taituunga, ma Maria Esk. Fatalo fatu, leo fionga le falitua, Julia Moli, fionga le amanu sina Bert Joseph ma le grupa tamahamo, RJS, talenga ya moe maalota ni elu tito, ma le tausi ya luatimu, le sunga ya to alima pope, ma le fionga ya fai ainoa pope morning noa, pea fo i Henry au tanga havaya, tuala Maria Playclaw, tina matua ya Silulu e Elia, ma aloso i fua manuia Silulu, le talenga ya ngafo pula sa luatele moos, ma le tausi ia Susana, good morning. Pea fo i toro ngata a matawhawhai Samuelu a Vito, ma le tausi. Whai ngafa misi kei eneliko, lau pepa ni upeleti, sa uwila se pulona whai ngafa, tala fua ina lau pepa Isaia Paul. Ma loso i fua manuia i lau sunga peni ma le falitua ia ia Aneta Motunu. Pea fo i wha maoni a kape ma le falitua ia Whiangai. Lo fiposi a moa pe ilua ma le tausi ia Rosita. Tina matua ya pepe si itia epa, tina matua ya seu maalo fereti funga, mafuta mai Alaska,
Pea fo i toa niko ma le falitua ia Florina ala kurumatunka a whano Jeka maluloto matangi, Krite al matangi, le tina ia tiosa wha atonu ni umata, uso ia mau salafa manuia ngaduenga ne ia so uso, tau ia ileati te vita Isaia te le sia fuivaa, pea fo i tama ia toa televiko ma le tina ia sa uo viko, tua upepe Josefa Setema ma le falitua ia Koleti, sa ngala a pelu se aso ma le falitua ia Celestina, afa ma le falitua ia Lau Brown, pea fo i masoe misa lo lane ma le falitua ia Faolioli, tile samaka toa mātaio good morning toa, pea fo i sa Rice Tower, fionga ia toe sulusulu ngau ngā tau mati, ma le falitua ia Faaumu Elive, misa la au ma le falitua ia Stuila, na nai faumuina le ana tupfia, pea fo i ma le falitua la le ia Monanu, good morning Monanu, si one maunga ma le falitua ia Eloisa Samoa Haitang, tau finga fui maono ma le falitua ia Diane, morning Diane, pea fo ia taua amitua na ifesili, falitua ia Alisi amitua na ifesili, Lucy Pautalo se walunga ma le falitua ia Maliu Mai, tau e tia ta afu asua, pea fo i ma le falitua, tapua i le fau ma le falitua ia Pepa, good morning, tapua i ma Pepa, Loto and Dorothy, Johannes Tawa, tina ia Eseta Tamala, talainga ia le afionga ia Lono Matauama, ma le falitua ia ngafo sifulu pauli, Talione Vitale ma Caroline Ross tuile tufunga, faumuina po wesi tangi lima ma le falitua ia Tania, tina matua ia Sinao le Vaiana, good morning, pea fo tina matua ia Udiuri Tavai ma le ainga, Lifaloa Afa ma le ainga, fitalenga ia le musu ngā Unta Brown ma le tausi ia Tina, talenga ia tupa i o le vaililingi mo nanu, ia ma le falitua ia Marina, lua i pose umalai, pea fo i tama ia Malulupe ma le falitua, tama ia sa ilivao ma le falitua ia Perestene, ia ai maise le mamadu o pa anga uma le maot Samoa vi ingo le atua, o e fia nei po kalame, ile ita ua la to suafa o le anganga whaalualoi, fia whaafeiloa ia te oto uma, ma lor so i fua manuia ili nei foi, tae au mātango fio le ali. Ia mesela i lato e le fia nei po kalame, whaipea nei po kalame, mo lato fili, ma i tafua nei po kalame, wha manuia te le atua, ia te oto, ma wapea e oto le. Loto fia, ia ile nei ia so atoa. I lunga le apio fōlinga, whaatai tele, tus whaaloa no mai, whaatai fo ia tau whaamanianga, ma le tapua inga le tatou pokalame, Arieta sa fitu whaatai tele, pea fo i Melania White, whaatai, te osa whaatonu ni umata tae au manuia ilua, a fionga la lelei nei tae au vi ia le atua, ia mana Blue Heart e whae lango ina aile, HRPP whaatai te oele uso, lafu fola sa itu whaatai tele, mo alo whaanga, pea fo i mo ke sita lo to mau good morning, lau fionga to le foa, pea tau salon maota ua, to e malo fo i le HRPP, manuia el po kalame, God bless, i oe, e malo si al mea moi. Pa pea fo i a Fruin Mine, manuia el po kalame, tai au manuia i lau fionga, lo whaatu, i Samoa, whaatai tapua i mamao mai, fionga ia tui whaasisina, Perkin, tau vau hiro, ia whaatai le whaafeilua i mai, good morning, sau whaapito i linga noa ai nuu, manuia lua po kalame, matapa au whaasina to le afoa, manuia le tau tua lo whaatu, whaatai tele lo fionga tui whaasina, via fo ile, au maua i nai Samoa, ento la masoe so i fua manuia i lua fionga to le afoa, ai nuu whaapele atali ia Mike, manuia po kalame nei tai au, God bless, Solo sului, good morning, ai nuu matole afoa, vi ia le atua waulia nei asofo ilo na alofa. Wata alofa le tatou ainga maota vi ingo le atua, whaapea le tatou ainga HRPP, whaamanuia mai pea le atua le tatou pokalame whaaftaitele. Entola mafuta mai melpone, sia nava te evita ki oa sia nava so i fua manuia i lau afionga le tausala, ai nuu whaapea le afionga i atole afoa, alofa te le atu mo o rua whaapea ma Mike ma le afionga le ata noa.
ia o lea ua ilunga o le Air New Zealand mo Samoa, manuia le pokalame o le nei tae au, mana Blue Heart e tele, manuia foi i whainga malanga i Samoa, pea foi ia whiao Taito Swan, tae au manuia i laua fionga tau sala ainu u, whatalo whatu foi i le fionga tapau whaasina, tole a fua, whatalo whatu foi i a Mike, whamanuia tele atu ia te o lua mal pokalame nei tae au fo, God bless, whaftai tele lava i te oile tausi o foi le uso, entio la, whatalo whatu foi i laua fionga papastui, ma le vaenga wha whai al HRPP, all the best, God bless. Ia, ole au matapuiti, good morning, ta alofa whaaftai, por kalame matangofie, nei tae au matangofie, ma alor soifua, manuia i lua fionga, wha manuia le atua, ngā nuenga o nei aso, God bless, alofa atu, heni welesi. Mau salafa, good morning. Ia beautiful, manuia tele, por kalame, nei tae au, i lua fionga au lei, ia manuia fo nei aso uso. Le whaua itu misa na nai maa foe, wha malo atu i lua fionga i tamaalii, lau mata fia ma le tō wha, na le whautanga manino mo le porkalame iso se vaenga, manuia le porkalame alo whaatu, God bless, whaaftai tele. Se Kerry, Misiluki, Tāleni, Itula, tai au matangofie, ma le manuia i le alofa ma le angalelei o le tātou atua sili ese, tua manu malo, ua mawhai ona tātou au ria mai nei tai au matangofie, whaatalo whatu po kalame matangofie nei tai au fōu, whamanuia tele le atua, i le por kalame nei tai au, God bless, ia o tapua inga ma Blue Heart e tele, lango ina ile vaenga wha au pufai o le HRPP, bangai loto mau, tai au le angalelei o le atua i lua fionga to le afua ma ainu u, ma lore so i fua, lama nene watu ua le tau longolongo pea, lava pea o le mea moni, le anga watupu lua le saito ma le titania i Samoa i le nei vai tau whaafitai tele, fionga i le falitua i anati Al Howard, hi good morning Samoa vi inga o le atua, ma lo le lua sase e lua fionga tapau whaasina to le afua, fionga le tausala ainu u, sunga i a Mike, Berpa ia o le ainga HRPP, congratulations, ma lole, tapuai, wai u manuia le wha moe, manuia le por kalame, mai se lau whaafonga le upo le ola, ma luta e au, ia mana Blue Heart, elima, lua whaadima, God bless, whaaftai tele lavai, lawa fionga alfaltua i oe, vi ia le atua, whaaftai le tapuai, tai fo i le, tatalo e malo lava le mea moni, seu malo fereti funga, good morning, Maleifua mai tai au manuia, nei tai au fo mai le atua, vi ia le atua, I'm sorry, I'm at my doctor, appointment, God bless, alofa tele atu mo o tau uma lava, love, tapua inga ia male, ma Blue Heart tele, ia wafo lango ina le HRPP, whaafitai te oltina matua, ia manuia fo ini, wa ia le leo soifua malolo ina, Ana Losa, Nansen Simi, manatua pele por kalame matangofie i tausanga, e sauisi, mai lava le mea moni e malama o na ala mai e fia whaalongolongo fo i atu ia ai tautala loa le wasili loa o na tapi ia le atua whaaftai fo i tapua i te oe analosa ia manuia fo i lo waso manuia fo i lo waso to le fua ma in supporters o le HRPP tai sili ta lo fai at o tota ma fa manuia le atua mo tatou sa o le lei e au le atua i le mea moni ia fa tai tele te o le uso analosis va le fo i pa ia mamma mo fa manuianga me so lo fa anga le fionga tai sili ma va nga fa fai le HRPP ma lo fo tapua ia te o to uma vai ula unga po fa tai mo tapua inga sa lote
Nanau Leota, good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua, God bless, and have a beautiful day, Faftai. Aso Avia, good morning, Faftai, to Amatayo. Good morning, Ainu Uma, le afoa, manuia po kalame, Faftai. Ruta lua manu, taya manuia lua sase elua, manuia po kalame alo fatu, fa manuia le atua, Faftai. Talainga ya asiata, katu imaunga, so ifua manuia lau fionga tole afoa, maltau sala ya Ainu Maisele mamalo le au whaafongafonga, fia le pokalame le Mount Samoa vi ingo le atua, maalo le folau manuia, maalo le folau ilangi maa, manuia le taiao, whaaftaitele lau whatalainga asiata, manuia fo inei taiao, malnei aso maona fuafuanga. Ai tole afoa, ia ole mato o tustusi na inei taiao, whaingtafo i whaafeiroa i mai o le mamalo le atunu, ia whaongasi ni taimi se i whaalau ai o la tau fina ngalo, ai i le nganga whaaloalo i wha talo whātu i lau fionga le tapa au whaasina tole afoa, fionga le tuia ana ave au malanga, tama whaasau le i tū mālo, le na tu ina atu i ai au le tonu mai pēa, lau fionga o le whaululunga o le ainga mālos, se i vai ane fo i le whetalainga i le la ulu o le tau lau niu, talainga le tupa i loa, au le autostusi o le ekale al poleanga, Katoliko Samoa i Parramatta, le presidente o le ekalesia Katoliko Samoa i Rutihio, malo so i fua manuia le nei tai au tole afoa, malo le usu, malo fo i tau tu atu no. Ia malo fo i le langi mai nu nei tai au matangofia le lofa mananga leo tatu tapau sili le langi, natu mawarunga ia, wa whaarua nina, o fula moana. Whare seki ane meri tai au. Ia te loa ia ona o le wasui fule tāp. Te ropo suri tāpo o meu sauli matua. O le tūdanga nā inu. Ia ere umalawa le fia foi e whawhila e te foi le tātou mawhtanga. Lea wa whai whailou whonga e whai mawhonga tau moli le tātou lau nei ma le tātou tātou ma Mike. Ia whapenana whawhela e te fwoi o tātou paanga masani. Ine nei tai au a mese tai au uma. Ida nganga whiawhia mna nganga whaatai. O le vi inga lawa si i le tua a tātou whiala mai tai au. Ilungo vinga o tātou maua fole fau o le tua. Nisi fwoi o tātou i o whito aifo i male le leo le fau o le tua. Ia ali manuia le tua. E ala fwoi i le balaupa ia le tua. E la nei tai au. Si i vi inga mal whaatai. Ia ua. Tasi a bea e tō tātou e tō tele, tātou te mafuta mata pena ai. Ai nu, o mawhauwhaunga ngai taia uma lava. E asi aso ta te ala mei ei, mawhauwhau le mea. E mua mawhauwhau le ola, whawhatai wa toto e ola mai foi. E ni mawhtanga. O le nganga kākou, tangata e whātua tua i le tua. Ie lo le ola tātou te whiolai. Le ola mai tātou tua. Teo tātou te olai. O le mele le ese le tāua. Tāua fo ia meo pokalame i tai au. Wa pe au tai au ia pe o le nā e whawhowina mai tātou i le aso. Ma le aso. Ia whapena whipo pokalame whai le fiafi. E a tai au ne. Iu e whare seki tai au whina le ono te lo le tau. Ia e se le lau fia inu. Ia de se lau fia ono te manatu taita ia. Ia o le fia se de se mea maua ngofie, e le mawhaina e whātaua ma le whaloloa. O le fia e maua mai tonu ia te oe, pēa no wha oe, wha oe, whalelei. E le mawhaina mo se fia, pēa whape whale tonu lau loto. Ai loa lau wai mana te fia, whalelei lau loto. La whina e whātaua tu fwoi ia, e o whape atu si te mo e whape mai whātaua whatu fwoi e, o whaila tau ma while nei a Kalame ma lato whili. Ia mataulia foi ale na o le saunoanga foi na tatalo le ia fa mangalo atu ie e fa pena lava e fa tai foi se manatu a e do fionga tamata il mota e fo fa longo ia ai le fo lu mole tu a tonu foi se vai fo folia ia tonu tina lava na le fifia mal poka le vai fa longo mai ia le ti fa mangalo ti ai ma fa fifia no lotu longo vinga na o le aita la fuia oe nga le ke folo al kalo le li fa manuia ye fa ila to mo fit yo ole o te mala mala le talo le li
ala te whamamama ki a te lato tauna fia o le ai le te avatua se mea e whawhia i lato e wao lato whi o tangata le ri e rin tangata sātani o lato whi o tangata le ri ai whaia inga e le mea o le whangau le moni ia kut moni a roso i fua malange ma e le mawala e vaenga lalo ua uia nganga o uia au lo ol po kalame o te ikai o ke le mai mawala tai me o te whanongolongo i fua e sia langa le ala o mai ele i tai tono lo uloto al whaapasia ai ala na o iloa i si mea e whawhitai fo i tangata lai wala au mai le ala o te tautala iai au se upu whaapea o te whanongo se por kalame o ke lo ki ngai lo uloto o ke le manga o ai le anga e whaoso i fua lo ua wita matau ria la o e lava nā ia o lau lava nā me to tia e moro tangata le foi e mana ia le va ile maru le tunu le to soi fua maru loi e lau me tia a le e fai atu fina e tu fatu le ala wa sau no mai tu fatu foi langa e foi nei isi uso ma tu fa fin o nai o le kaya o o se me fina le te fina vai ai nga no ni maftanga e sel te mi fina unga fa dingo fina nga lo manatu e sel te mi tato te fio fo tai ai wa la to foi o tangata pe o tato e o fu le lotu e te talo foi le tua fai a inga fai tai to lua e mafuta e o talonga o me uma e tutusa ai ale me fina le a satani manga mai dei ele la wa sa no ia a tonu e nga foi o manatu e fatu manatu foi pe na e te o ina mese tasho o uso tangata inu e le fa pe ke ai lo se mea ele ai tato fan na ma ni la langi o la o nga me o fa la o nga me o me te tau talai e le fa pe se mea te ia wo ko me ki mai a tole fo e fa longo i tali no tole fo a wai le mea tau tale le mea ia na sa lo le wa pe wa ola belana ia sa ola po kala me te adu te ola e te mo wari fia mo wai un ma fo fa pe wa e we le lo tole mea mana o de va nga mo le va nga una fa pe la be se da nga ta wo le tangata pe le mena so to ni wa moni le lo sa nang fa tai fo na me wa fa longa timu fa ta lo fo tu ye lo hita mai nei po kala fa fe kai de ka ka na ki fa manguia ti ai fa kai sia mo finga ka ngai de ke me e fa ye o sa nga tanga fa kai la fa ma e diu si ke ai telefone tato te io tu fo se vi ingo le tua ia ai fa tai fo i pe fo tu si mai mate of tu ia o toi malo fo i tato ia le tua e umatu tato po kala me na ia ai maua mai le tala fia wa malo fo ia le HRPP fa masinonga le va o tina ia na uno fo ale le fa ia tele sa tala to le fo ia o le tamaitai fo ia po tomata fo ia matonu matotenu ia sa ia fo ise taimi sa tala noa fo ise taimi o tuana i tole fo sa fautua la vai ia fa tamaita fa tina fo tina a tonu e lo taimi nei ia wai sa fai pure fo ia tu a tomata matonu ia a tonu e lo taimi nei tonu le sol e matonu le sol sa ma wasavili mai tau fai mai ia matal no lea ia na o ma fa malo si awale fa malo si lesi fa tua mai fo ita pokalame tato pokalame sa fia ia ona e pokalame o vi ingo le tua ia pita ia ne o so lo tato pokalame a fisi porkiki ia wale le la na fa longo mai ala fa tua mai e awane e to tau tala vo ile pe vota wala ne ona me to na awane e to tau tala me fa por kiki ala va me le to tau tala ai mai se al me le o le si inga i lungo totongi o le au avta va ia ona o atale ona o sile le uso e avta va le so walo ona atale fa mai le ona o fautua loa le ia fa uso fa tamaita ai o ia fa ngalo ia fa nga palo tawaro o te tonu mai le tua e lo timing ne e lo waso fo ne ia o e va ia tu le ino si o le tu ngal fa sa o e lo tala le ino si o le tu ai nga pati e te awa
Moi. Ia te fia ino sia i fo ila ma o il matala no ale. Ai to mata o te tonu ele o lo taimi nei. Moi. Fa moi le atua e fai taimi le atua. Moi. Ia mo fa pe ala o ia mana ia wai o le leo to mata fo i o se tina leo malu tele. Yo, e Tele tamari. masan io e tele masan ai ia ai la ngalena bala au mai te o mata no. Ia ma fa soa ia le ia o te i lo fa longo atu. Ua fosi tot lea la ua malolo tangata ia na fai el pepelo. A lea la ua mo le uso o lo fai le uso. Moi. Mea foi na le fai ai tele sa utala la nga o te lo fai le uso. E langa le aina. Oi, lea la ua o tangata pepelo ia. La lafi. Ia a lea ua matanga ai ia ua mata mama ai nai fo ilo na ia. Nona ia tamani. Ia ona o fa longo i me pepelo. Ai a fa longo i me sao. Se la ngai manu malo al sao. Ele le fa pe atu. A fio mai no mai i. Ai le angal fa pe mai. Ia ko sa la oi koi. Ia pero tu langa na ai no. Ia na wa mawena fam talanga. Se su mai foi ata ta no ta to pokalami na fam talanga i da ia. Ia sale ia se manatu ia tia o no te do o me moni lava e moni. Le me sa o lava e sa. Ia o faso songa te mi uma lava deso fanga ai no. Ele na vasi so tato e ato toa. O le me silina ta ua foi nale i le tulanga o tula i mai nei. Ia o te doa lava la fo umana mori lo fautuanga. Ala foi fale uso, ala foi fale no, ala foi fale ainga. La foi na ia foi a wala fautuanga fa tamali. Ia pa tai lava i no. Mo lava na nganga na e fa pena foi ia tia. O lo fu fe me tele ha altangata. O Samoa foi o le ainga. Io foi là io foi là ia de fiona ia tomata nora ia io se o tele masani ai ai te masani se tasi foi sala a friend foi io te masani ai e se ale ngata foi na ia o siona ko ngange foi la titi ia sama masenga ma sama onga i Samoa ia lava le masani ngama nisi foi io tawa inga foi a paule mena tula me ia foi na no fo mo fo ai no ira leo te wale mena, ia lea lawa sola ti apo. Ia ale me sidi. Ia ele sona me uma. Ia wina na e sau noa. E le ia se si wha pia e sau me wha pene nu. Tātou mai to fuma se. Me le ia on sai fo i lawa fionga to mata nora. Ia ele ia o tangata mai e fia e le alofa. Mai e fia whele mea me tonu. Ia whai lawa o le tari leo whamsinonga. Ia one o tātou whano noa. Lewa na whina winga ne ngase o malo. Ia ia tangata le hanga roi tua. Ia o whamasiasi ia tātou. Ia wao o tō mata ia o tupu ia o le atunu. Ai no o le ainga sa male toa ia le tau fia male to talo papa pe fio ro fionga o le mera le tat fetu tati a tu tupu lo me fa penu ia ora o tava ai no tupu ai va ai mafuanga ia a woni to tupu ia le lau tatu vai nei ia tatu fo fitalai o ia le ave malo si e tau le ala ave lo fo fitalai ia malai nei tamali ia po le fionga fe to matanora ia le tele le stala to le fetu langa na ai nu nanga e tumu ai le lofa ai le mo le lofa te le mo le tua ai ita le so tangata so waita foi le tua ia te fa maluru e lava e tau foi de neita mai tai mane ia o lofa na ia e toi te oso foi la te oso foi la o me tu tupu ia tato talo i le tua ia me lava i le so na mo tato ia e le nga mo to mata i le taimi fini nga mo tato ia nga i fie o tu me fa por kiki le lava tato nga i dunga wala tato te loa e fie le tua i lo mai le unga famsino ngai nu io le unga famsino le fa wala no fo ia e tu sa fe tu langa tu la fono sfulpsen ia pe o tali atu na ai nu ma fa maru do fo i mau le wananga o le tonu martou ia le fionga ia to mata nora ia to mata ia o le pole te oso foi la ia ma no le sau no to le fo atan foi wo tau talanta o ia ona o fia mai fo ia mata o tustusi fa ilo mai o tato nganga lava na tato tinga ina tato te tongi tupe ia e fa sa o ai mea se ma mea fa le tonu o fa ia fa nga ma lo le ia nei mo li foi fa tai le fionga tai sidi lo na ma ele nga
Ia wa ana le avea nei mea. Ole a anu se ia le mea tātou. Sa o ele ole koe ingon. Ole a ingolo ki nganga ngo whairanga pasidunga. Ia ka kou wopi o pāi pe. Ai pe whape a. Tā tia ia pā wata roi pāpa. Tā tō pasi ia whape nai le anun mari a. Ia e mā lole ona sai a te lole a tātou o se vi inga o le atua. So i roi mal tātou mā lutai au, Mike. Se fono ma le fami no te ua te ainei le tu lai fitu i sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au feipeso le sino le fidemu. Pe yo no tau whaafonga mai ai te le afua. Ia watuia le ava noe te whaafilua e toi tau ma le tau autustusi ia ma tau. Ia, whapena lava na ngona ti le tau sau no mai tu langa nai nu. Le ai, ia te mi e tate fsu ia e foi e le whapeo. Te mi uma lava ia,
e la fina le inu o le amo fe tau soa o te whatalofa tuwa o i o lo te rele mato vasenga pile sa uma ia po le talenga fo ia le rumuenga po noi moana pile se uma o la moe ma lo lava soifua manuia to le fua whapea inu whatalofa tu fo le mota sa movi ingo le tua to le fua whapea fo ia Mike inu ia whapea fo le fionga te sili ia Dr. Tule Epa whapea ia le vang whawhai le HRPP. Ia, baby threatening fo ilo whatasi me lungan matawasenga mai Hawaii, ma lo lava soifua whapea fo ilo nā li o lilo, whatai dawa whatasi mai baby. Ia, whatalo whatu fo ilo moto sa movi inga, o le te. Sanuanga nā Solomona, ia iwa tūta wale Solomona, e whatalo whamai, whatai Solomona, whatai le whaiuso, i whatai fo i le anga lei, tātou pokalame, tui whasina, Birkin, Hido, e whaatasi mai fo i nungon matawasenga i nuu. Fe mai Solomona, tā lau whanmauta sa movi ingo le tua, ma lorso i fo i lau whionga tole a fua, sunga ia a nuu, whionga ia atatanoa, sunga ia Mike, ima malu le mawtanga, pa anga masani tā lofa lava, whionga whare tua ia upulasi mawala, e le leile li i te miuma, o te miuma e le leile li, Pata lo fatuai lo whionga tole forma tau sala ai nu, sunga ia Mike man whale tua, whape whale whionga ia ata noa. Whamadua i, o le vi inga o le tua, e mua pea, whata alofa, whalo atu i lo whionga tole forma, whapea le whata alofa mo le sunga ia aewa nu, ia tana ne whole sunga ni sinia ia Mike, so i forma mia langi Maleifua mai Australia, Samoa. Sunga ia to lima pope, ma te wharetua, whatalofa atu fo i tole fua, e fo tau sala in whatalofa i paanga malawa le moto sa movi ingo le tua, so se tasi ma le wharo talofa lava ma lo le soifua, tina taiana kutmoni tole fua mai manuia tātou pokalami ne tai au, fo vi ia le li whaftai tina, plasi mawala whatalofa whaptoa mo le fionga le teite sili, ma le hero, ma le mamalo le HRPP, ma lo le onsai, e whaaria pea, le ami o tono le tua. Patalo whatu mo le teite sili whamanuai, whapea fo, i ma le whare tua, whapea whai pule umanawa le HRPP, ma le aulangulangu, tapo inga le maoto Samoa, o lala mpapa au e tu e fia le kelope, ma lo le nsai, ma lo le folau, manuia wha le netai au. Aso vale moni, inua fionga tole forma inu, lea waeta nungo whenga venga ia, aso vale ni as malo, aso vale, whaktai lawe sunga a Mike, paanga masani, malo le usu, malo foi, manuia ni yaso, mei le tua, manuia foi tato poklame, God bless, toa lima, pope, tole foi inu, manuia tere tato poklame, na tali ia Mike, le fionga ia tata noa, ia whapea fwestione hai tang, ma roso i fua manuia, ni tai au manuia tole fua, ma ain manuia tato pokalame. Ia, pesi tuala, vi ia le li tai au fau, whatalo fa pokalame matangofie, whapea fwoi sapora le HRPP, whalangulungu atu ia kilani. Ia, whapea mai fwoi ia, Julia Modi, whatalo whatulo fionga tole fua, whapea fwoi tau sala ia, ai Mike pa anga malawa tātou pokalame. Ia o le matawasenga na o tālofa ia Paula Banks, ia mlona li i whatalofa atu, ta pau whasina lau whiong tole fua, pa pēr tau sala in ma Mike tole fua, tātou pa anga malawa nei tai au, manuia le lofa o le atua. Ia ma lo fua i whatasi me lau whiong o le aunga whapai o tātou pokalame, lo whatalofa mai fua i Paula Banks, ia malona ali i te sili atu la epa ma le HRPP, ia o le mato senga nai uf after tele mo le avanoa. Mahalo, sa noa to le fua, ia. Te tono la tatu toyo se vi ingo le atua Mike, so o ilea ma le tatu malu tai au. There are some things I may not know. There are
I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel Him deep within. My God is real. Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my God. For He has yes, my God. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. Ei, ai, lumea, o celei loa, Maleifua, ngā e whai gata. Ai wau iloa, ua ola ngona, ua na olo ua tua, e moni oia, ilo ulo to. E moni lo ua tua, ilo ulo to. Ona olo ua tua, o mama, alona lo ose aromama, olo ua tua, my God is real. Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my God. For He has carried me home. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. Luas fulumalilima minute, luas fumalfa minute ua te ai nei le itu lai fitu sini au se talia le vi ingo le atua soifua no tau whaafonga mai ai langina le au whai pese aso fitu mai fasto o tai pe o no tau whaafonga mai ai i le tātou vi inga to le afoa ia manuia le malu tai au Whaftai telea ai ngu mo le
avanua. Ia leo tātou tau no mai se tasi fo i vaenga tā ua o tātou pokalami. Ia o wafo ia la wao sina ta mami tina matua i si o lātou pokalami. Ia mi se fo i le se upu mai le fionga pa ia le atua. Tātou te taratala ai, ma tātou whaasoa le nei tai au. E tu sau fo i mea lo tutupu. Ia ma maua i fo i se manatu tā ua. Fia fo le loto e mafau fau. Mese ari sisi o le whamalama. Tala whamalama ma sisi. O tātou tatanga isi o tātou tofi pele i Samoa. Nei la aso le asuli mo Novema le lua whelua sumalua. O iesi mafau fau ngā la tātou tatanua i whau talaina i whapenei. O le ao inga i e a mio leanga. O le ao inga i e a mio leanga. Ia o le manatu na la whaisina tala e ao a iemu tangata e a mio leanga. O le tusi whai taula, maua mai le tusi o Iakopo, lon tau pe wha, a lona whai mua e whaangata mai i le valu. O le tusi nei o Iakopo, tusi ia o whitalainga ia tu sao le tusi pa ia, te reti ngā inga e tau whaadi liwina, pe tau whiese na ngona o le momeo o onga tu sao mai le fiong pa ia le atua. Le la tātou whalong longo ai, pe ma whaion tātou mawai o le awa inga i e a mioreanga. Ia o ia kupai whai mua whangata malivalu, ia lau sungai nu, pe mwhaina e wha leo ina le fiong pa ia le atua, whamalibori. Mai whea taua mamisa o ia te otou. E le ole nei ea, mai o otou mana o leanga, o lo o tau i o otou tino uma. Wo otou tu ina nau, ai le i maua, o lea ua otou fasioti. Wo otou losi, ai tau te le mawhai o na maua, o lea foi ua otou femisa iai mawhai taua. E le maua e otou, a ua otou le o le atu. Ua otou o le atu, ai le i maua, a wā ua o le atu ma le wha le tatau. Ina ia wha umai, ia mea ia te o otou mana o leanga. O otou tangata muli lulu ai. Tau te leilo a ea o le whewha ua ai ma le lalolangi o le ita lea i le atua. O le nei, o sefia wo ma le lalolangi, ua avea o ia ma ita i le atua. Fate otou ea ua whai Maleifua le tusi. O le loto o lo o nofo i totonu ia te otou. Ua nau ia i le mataua. A ua foa i mai e ia le alofa tūnoa i sili, o lea ua whaapea mai ai. E te e atu le atua i e whaamaua lulunga, ai foa i mai le alofa tūnoa i e whaamaua lalo. O le mea lea ia otou ngā wa iai i le atua, ia otou te e atu le ti apolo, o na sola e se ai lea o ia ia te otou. Ia otou whaalata atu i le atua, o na whaalata mai lea o ia ia te otou. Tangata anga sa lai, i nā whawhano ia otou lima, o otou e whaaloto luai, i nā whaamama ia otou loto. Ia whamania mai le tua i le whungaina o la nā whionga pa ia. Ia whamania foi le tua i lau sunga e nu. Whautai tele lava. Ia le nā, o le paenga nā le tusi ia topo. Pe na batu foi se manatu o tuleinga, po saunuanga, po manatu tu sao ia. Mai le whionga pa ia le tua. Lo tu sao mai lava e whaamana mai le tato urutala i le nei aso. Ai o le manatu au tu, le whainga mālo, a le fast, ia whamama ia o tau loto. Le au tu le nā tātou whaasoa, le whainga mālo a le fast, i nā whamama ia o tau loto. Ta māmati nā Samoa man au whaafonga le tātou tusi whai tau, le nā e leto e tau whaamana mla maina, o lo tu sao mai lava le ngangana whaingo fie, ma le tūsao. O le ngase mālo lo ua matua whaina ma mawhati ai Samoa i le taimi e Maleifua, o le pesiti, e Maleifua. Maleifua mea o lo ua wha whewave iai, ma tawa i misa i ainga, pe ese a iai no
Ma le pe e kalesia e mese fai fi au, o le tala ia le tara le lei, ai wata la i le fast. O le me mua lava, fai mai fea tauwa ma misa o ia te oto. E leo le nei ea, mai o oto manatu leanga, o loo tau i o oto tino uma. Lua, o oto tuina nau ai le i maua. Lea o oto fasioti, o oto losi, ai tau te mawhai o na maua. O lea foi o oto fe misai ma taua, e le i maua e oto, a wā o oto le o le atu. Tolu, o oto o le atu ai le i maua. A wā o le atu ma le wha le tatau, ina ia wha umaia mea i o oto mana o leanga. Wha, o tau tangata muri luae, tau te leiloa ea, o le e whiwha o wai ma le larolangi, o le ita lea i le atua. 5. Wha te o tau ea, ua whai mai le tuspa ia, o le loto lo nofo i te tonu ia te o tau, ua nau ia i le mataua. O le mataua, o lea tā ua le tusile nei, o le loto leanga. Sei whawhawhonga la, ta maa tina mātua Samoa o tātou mafuta nei tau, i le mea na mafua ai anu tū lai mai le whainga mālo le nei. O le loto le mama o manao e whamalia le manao e leanga o le loto. E whamalia ai le loto o leanga. O tau o tangata mōri duai, tau te le i loa ea, o le whiwhawa wai ma le laulangi, o le ita lea i le atua. Le leanga le loto i tangata popoto, le ana sae lava fia mei sa vai, ina awane i sao mai le whiunga le professor Afualo, Dr. Afualo, i le pālota. Lausi la fia umai le atunu. Le ana whai ai le whamisinonga, a le au whapau i le asusā, le asa watu e whaatau mai, tofio i tu maalo i hala tu roadshow. Na ona tu lai mai lava tu tuli lo matangata whainga renga tu tofi e le tua ma ua afu tau tua i a Samoa. Le e malo lo le mafu whaua fia me e whangu ane pēr le loto ele lea ma le tau mawhai e toe whai pā lota a whai pulo le HRPP. Lea na ia tau mawhai ai ia awan le i whātau tō ina i le aso sulimo se tema i le luafe luasu matasi. Wana le maua fo'i le tuina nau. Toi tama whai loto leanga e tō tuli tula epa ma lera pule e ifu atu ia satani. O le maua fo'i pēna tau nuu lea talitalonga maua atili ai ona ata whamaela satani. Toi ta tau atu le isi mai lei e ala ia wālasi ma le komiti a mionga tau pulea ai si mai lima wālasi ma le komiti ma tau te mamā mo toto nā tangata. Aisea ona ele aini mau, facts or evidence. Nā mai lomo le palemene ma le atunuu e whamao ni ai le loto le mama ma le loto leanga. There is no crime, fia me ma le fast, i lomo le sira whanga pa ia le atua, e le ai ma se mea e salaitu le epa ma le ale pule. A le alava na tautino e le fonga fetalai o lana tatalo, e whaamangalo le palemene, o le whaasalanga luna lua, tausanga e le aise sal. Lua tausanga e whaasala itu le epa ma le ale pule, ai le aise sal. Whaatustusa atu ma le atali o le fonga fetalai, wa whaamaonia na solitu la fongo, e na o le tasi ma le afa tausanga lona whaasalanga. Sila mai tātou le whaawinganga, o le loto leanga. O le ao inga mo e loto leanga. Lua tausanga e whaasala i le whiunga te sile tu le epa ma le hero nei pokalame a lera pule. Ai le esianga sala. Ai tasi ma le afa tausanga e whaasala i le alo le funga fitalai. O le fesili lao ni moto sa mo vi inga le tua. O tala whengai la le tau whaasalanga. Se malo fia me, ma Naomi, ma lau whainga malo.
e le mawhai o na whaamalia ino o tau tuina nau le tino. Ai o te whai atu au ia te o tau, ai se wa ai atu i whawhine ina ia manao iai, wa uma na muri lua mai i lona lotu. Ioe, o le winga na, tasi alo wa ai e muri lua, na tau mai tonu tusi o mātai o lima, na whai upo e lua suman vātu. Le wha upu mai iai, mo tuina nangwa le lotu, mo i le i whaatinu ina, ai wa mbuli lua ai. Pau lava leo le mele na i to tonu o tō loto o le fia whasioti atu le epa. Ai tau te le i whaoa wha mālosi le mālo i whainga whaasura, soli tu la whonu. Soli whaavai. Po le whau vale foi. O lewa nā vanga solo tō mawhau inga o inga ma whainga e tau te ta lepe ai le whaavai o Samoa. Ai mese tō fuafuanga whaatātia mo tō lava le lei ma o tau pisinisi. Io le nāwa tali o tō manao. A le whalavelave, ua le a toa le whaamalia ina e pei o na sātu na nau iai. O le tautu lai mai, na o tupe lava sa o tau whaame melo iai. Na tau folo ina i le atunu o le tai miliona tā lao. O le ala ua tō sina tu iai, ma ale, ma le sunga i atu u ansi. Le anga e le ini tupe tufa ina i le HRPP. Wa nisi whaupunga e tau pupuni ai le manao i tupe. Se e pei o le awa e pio na whai mai ele sainga Samoa. Ia o lea wa umano o tau tutulia tu le epa ma le pule. A o lea foi, o lea o tau toe ta le pea foi le whaavai e ala le whainga po le whaia o ni pā lota i tu malo le sunga ia ale matu. E le ngata lai le nā, a lea foi ua tu ma mau le isu o le whonga whetalai i mea tau loto i whale le HRPP ma le sailinga o le lātou taitai. O le mea la lea e alofa aisi toi ina o tu le epa. Toi titi awha pe atu tātou whonga whetalai au ole toi alu i tua awhale. So se mea lavo wa ai ia i tātou whonga whetalai. Mo tua le i loa e le nei whonga whetalai, whai se mea sao se tasi. O le mea lea e lea ngai le whonga whetalai na whātau i le moa malta i se la ulima fia me. Ne ai ma se manatu e sao maami o tonu e sau mai le whonga whetalai i vasu malwha. O na matua wha sae la ulima na omi, wa ai oe pāli i masipau i vasu malwha. E le iai sau a ia i le HRPP ma la tau whitwhilinga. O le mea moni lava nai la wafionga le whonga whetalai. E le iai masou a ia i le HRPP ma la tau whitwhilinga. Ma ai whare lei le whengasolo ai whaipule luma matua mota. O e iloa ea ua matua le fia lava sa tiu i lausunga. A wā ana le iai au cases ian au mai ai loa le HRPP lo ia mai fafo. Ia o lea ua iloa ai e sa tiu o se whamasina sili ona lea mi o tonu i ana whai unga whai. O lea ua e whaata ubalea ina sa tiu i luma le whamasinonga nei, mai fafo whapea ai ma whamasinonga mai fafo. E matua wa lea lava le nei tangata o sa tiu. O le manatu na o whamasino i wa mai a pālangi. Wa e whamasia sia le whionga i a sa tiu. Le whamasina sidi. Ono talu ai, o cases, mo whamasinonga. O e loa ea o le nau e whamasiasi ma wha luma ina lo ia Samoa i lo ia mai fafo. Lea o to e mai lo ia mai fafo, wha sao mea sa whai e lo ia Samoa. Ma wha pea i loa mai fafo lo ia Samoa e se le vale lea. Talo whai a sa tiu man whamasinonga maua. O le mea tonu lava lea o siota lima lava e toe pa i ai siota mata. Na watu fo i o tau wha soli tu la whone ma toe soli wha vai e sa tiu e whai al tato malo. A lea ua o tau toe aveina sa tiu ma whamasinonga maulunga e whamasiasi lumo lo ia mai fafu. Tato vava ai i whainga ia.
e sa o le upu. E muli uma mea leanga na e whaia ia te oe. Le ua whaamasiasi le tātou whamsinonga mawalunga. Ma tātou loia. Ua mai whamasino mai whafu. Na ua fionga le whunga whatalai iwa sumai wha. Ai se a lava wa e tuli au puwaitu le epa. Aua nei toi o mai le whono. Ai se a. Ai se a fo iwa e manao e watu file mu vena ale. Po ale vena matu uana si. I le tau vahenga whapuai. Wa wingo ia mea. O tau wha atoa lava le lua vai toru ni nae mana na wila au ni fia mea. Ia le nā wala lafi tua ai tuu mai oe e wha leo mai o lato manatu. Ai sea. Wafo yo lea ua tati tia le lei mai o lato tangata i le mana manama. O lea ua matua expose lava a lato tangata ia Samoa ma laulangi. Ma le mele na manao iai ia whatau nu o la manao tuina nau o le tino ina ia manuia i lava na o la ua e mai e tau iai. Ele i fia tai ono se arolofa moni ia Samoa. Na fia tai ina ia whatau nuu mea la e mana na o ai. Ma na o le tino tu ina naunga o le loto. Laua fionga le fonga fitalai. O laua fionga foi sa e lo ia ai ua talai uma tu ofu ono o le tautau tonga lea na fai lalo o le fale ie e soli wha vai to e soli tu la fono. Na e tau wane i sau whaali liunga ma sau whai unga o le wha vai po le tanga vai a Samoa i se mea ta ua o se secret of hidden meaning o le wha vai. Na e tau wane ai i se mea wha pena o lo nā tia po lo ufi ma malu i to tono le wha vai. Na e tau ifu iai. Ka pali i ma se pa. E le wha lia e le atua ini lo ia mea nā. Na o tama vale e pio nā whanua. Na o e fina ngalo le atua la tau te whaari ai. Whaafufonga le lei mai i le kolose mua lona whai upo suma 5. O Yesu o ia, o le whaatusa o mea uma, o le ulumatua o mea uma wa whaia. I le whasamoa malananga nuu o le ulumatua o le ali o ainga. A tuu mai la Yesu i te tonu o le maftanga ma Samoa o ia o le ali o ainga. O Samoa e tasi lava le ainga, e iai le tama ainga. Le tama ainga lea e vei nei maao le maro, lona winga e whea ngai le alii o ainga, ma le ao le maro po le tama ainga. O le sotanga wavalata ma le mawhana whanale na Samoa ma le atua, wha Samoa sa o malananga nuu. Le anga Samoa o le nuu o le atua. E le whaia Samoa e Europa po Amerika po New Zealand. O nisi nā o whaia ea le atua mō Samoa moona tangata anu uma. Whapea fwoi lale e ka le si au i le lalolangi. Ia Samoa lava ia o saunia ma whasua whaina le atua le whatumtumunga o tātou malo o le ao o le malo. O le ao la leo le tātou malo e whea ngai ma le ao le ka le sia. O talito nunga nā o nai tua a na musumusuina e le anganga pa ia o le atua e wha vai ai Samoa. Lea o lo iai tu tonu o le wha vai o Samoa. O mea nā o lo nā tia i tu tonu o le wha vai. Tau te leilo aina pa li ifia me mna auli tuala olo a foa pa lasi ma le fas. Tau te leilo aina. Tau te leilo aina a wana wha tau wasuina o tau i le loto leanga. O tau tanga i nā i le mele nā o tau talepea. Ma fua ma le tau loto leanga. Le ma whaina wha alia tu ele tua ia te o tau. O tau ma motu ina le so tanga o le alio a inga, ma le tama a inga. Tau ma motu so tanga o le ao le kalesia, ma le ao le malo. O le ao le malo, o le tātou osi tau langa le nā ua umano to tofi le tua mo Samoa. Nā te mamole ina le tātou tau langa, yaso e wha manatu wha pitoa ai Samoa, e peo le wha tau tō ino o whai pula le palimene. E peo le wha manatu ina o le tūtō tasi o Samoa i tau sanga tai tasi. A o ai lea, wa au, o le au le popoi lea ua la ua, ulangia lea tua.
O atu of esen mamalu malpa ia o le atua lo i le ao le malo, ai whaatino e la ua tiute o le ao le malo. Whauka le popoi o ia tangata. Ia ai fui nisi, na o le rule of law, te mai tai a printer, ia mafia me. Whātautoa e printer ia whulfonga whitalai ma whai pula le fast, ai sisi le pale mi o fia me ma moli wha le mi ngā le tātou taulanga. Le ala le vainga lea na mai tawina e Samoa ina ua sisi e fia me le tātou fua, e le ai ma se matala o le fua. E le i matala le tātou fua. Na alua tātou fua wha nonoa. E ma siasi lātou o e le manatu, le matatau i le atua. O le tangata wha mawalunga ua wha maula loina e le atua. O Brenta ma fia me, e te lua o ifo ma lua luma le nai le palapala. O le a lava le taimi e te lua iai i le fungali ile nei, o le nā ua tūsia ma pipi i le lei i luma mua haulu. O lua na polokaina taulanga pa ia Samoa sa tatau na molimoluina le au le malo. Na o lo ia ma fai pule le HRPP la to te loina le mea ma mala mana mai. Ia, e le malo lo le filia. O lo o moea la ala pea fia me e to sa ili nisi au wala e maua mai ai le tuina nau lea i le taoto i le loto le mama. O le ala sau whaafonga i ai pali i maspau, iwa sumapa. Le a sau whaafonga i ai. Ia mea wa tau watu. O tau wawa aila i mea lilo na o lo i to tono le whaavai. O tau ta lepe. O tau ta lepe le whaavai. O tau ta pule pule whaatasi masatiu e ave ese le atua po le ali o ainga ma le ao le kalesia ma le tanga vai a le tua. Wa iai tau i whaaliali lea ua whaamawina le maota o Samoa vi ingo le tua. O tau ia mua mua ua whai i langi se tasi o sui a whai pule o le fast. Ili whatu atu la e mai o le tau whainga malo. Dua, o lea ua mōria le sui pale mia i le tango vale i le ua pako se tasi o whai pisinisi. Ia ai foi o le atotongi i tupe le malo ni nā sala. Tolu, o lea foi sa lave ina mai e le fio anga, le fio ngale teitei sili se tasi o min star, e se wha lave na tupu. Fa, o lea foi ua palasi, ia po ua pa ua mai nora to mata, mai le pale mene, ia ua atili le maua i lava le lua vai tolu, o loo mana o mia e fia me. Ia, o lau sunga lava le fonga petalai. O lea, e lai loa lava e tausa ili se awala e wha atoa le lua vai tolu whai pule, ina ia tau maa loa ai. Se o le nai ia te oe, le meto tia le sa e whangoa ina au e ngā lue ni tanga renga leo leo. O le mele nā na vatua e fia me, le ono se fulu wafe tā la e ave maltonu. E vave le nā. Lima, o lo i lava se o tātua tunu. O le matua oia se o tātua tunu, o le taunga tāra so i fuanga. A o lea lava na o le fau lava. Lea, tātou vava ai, kaun kāse u fuanga, a lai fau le fale o la auli, i tupe le tātou malo, ma tupe mai le pepelo. Ia Samoa e tele whamtalanga ono le alofa, se i liu mai ia fia me ma le fasti le atua. O whai upo muli mulu i o le tusi whai tau le ne tai au. O le mea lea ia o tonga wa iai i le atua, ia o tau te atu le tia Apollo, o na sola ese ai lea o ia i ate o tau. Ia o tau whaalata atu i le atua, o na ia whaalata mai lea i ate o tau. Tangata anga sa lai, i nā whawhano ia o tau lima, o tau e loto lua, ina ia whaama mahai o tau loto. O le tātou malu tai au le nā Samoa, ia manuia lava kiu te le nei aso, whawhtai tele ainu mo le avanoa.
Malo, tai fo i lau fionga li tapa au whaasina tole a foa. Ia, mo le malu tai au nei tai au. Whaafonga fo i le malu le au tustusi e mes fo i o le au tāpua i le Mount Samoa vi ingo le atua. Tusa fo i ma le whaaleo ina o le finangano pa i o le atua i le nei tai au. Ia, tauia ina i anga le le atua e whai e le leo ainu uma. Fonga tau mori mori le tātou pokalame. Whaamanuia e laua fionga le tapa au whaasina. Ma ua pēa lo finangano a wale. Fora ina le leo le malu tai au. Ia wale tātou mawhitanga ma tamā, ma tina, ma tua. Mo to telefo ile au mu nei tai au le mato o tustusi. Ia o le whainga lava lea o le ali o le laulangi. E maua loa le ali o le laulangi o solo ia na ala. A pe fui te lingi ala le. Ala la po ala na te. Ole ala lava e si. Ia na toi pa ua e ale ole ala tau mia ia. Wa vea nau ina ia. Whao ore sala ia te o wasi e le ala po. A toi pa ua i fo ia ala le ala. Koe nguki palaina ia. Ia ai vi ia le atua. Whaatai fo i to le foa. Ia maua pea le amiotonu mai le atua. Ia wale tau fo ina o ngase a malo. O loo tūla i mai nei tātou whai ngā mahalo Samoa. Ia, talo sia ia maua ia ni loto mama. Ia, alu i luma le tātou mahalo. Whaate a mea ua tuanai. Ia, e toi whai le lei tātou mahalo. Koe waku le tūla epa ma le ala le pule. O whai pule wa umana tofi mai le lato whai ngā le lato itu mahalo. Toi whai le mahalo, maru luma, wan manuia Samoa mali ai fo i sau noanga le fionga tai sidi i le aso nafi ai to la foa i o le au se vi ingo le atua le mai fa nga so sorpia tato pokalami en wata te li atu se vi ingo le atua pe o le nganga ia tato anga i luma tato anga i luma ia o le tato nganga ne ia so i se ao inga mo ia mio le anga se ao inga pule a se mea me le fionga patia la fiong pa ia le tua e awa ai tangata biolianga e ma batu foi tua la ka biolianga ma kanga kai vale ai choice sala no so tanga e ma no ko valea e fa ngale fiong pa ia le tua e ai ma fa valea ma ai valea e ma batu e foi ma tua lalo fa na malo ya le fast e fa ma ia to lot ia wa e le si tai me batu tua lalo le moto sa movi ino fa ma ia to lot na o watu le fionga pa ia le tua tu sao. Ia fa pena ona mawese ai yo. Ona tati out o si nai tu mai po ai. Ia pa manuia tu ia no. Ia se me o ma ilo tato pokalame. Le fa so sa. Ia le fa me su po mali sala fa. Li ele sala fa. Ia fa manuia tu ia atonu. E se te me na te ngona ina ai no. Fa tai da. Ia ma lo telefone. Ia ai Mike, ia mai se vi ingo le atua, ia fa solo i fo ile al tato pokalame. Watele ua fai mai, wale ai so fia ai, o Yesu ele ai se tasi nama ai. Tala fatuna o whaalongo ai o se mea moni ua whaalia mai na ua ino ai le usala mo ma e toe fo i mai lo uso e se e mai i le unga ua o mai ne e tangi mai a ua e tu mai o mai tato va ai ai longa watu tupu e ilo na toe a fio mai i wisi ano matala ma e sa uni ai pa malolosi au le pa mai o tawa matanga tawa ua o mai le matela ina i le fia ai o nge pa mai mafui e
mawhai le I masani ai Whaai longa nai te tali tonu wai Uai whai toto alona toe whiu mai Le liu nei loai le atua salamo ma e toe fo I mai Lo soe si e mai I le unga ua o mai Ne I ele ai I le la o ai o mai Tato wa ama ai I whaai longa wa tutuku ai lo na toe a whio mai E wisi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au e wha mai mai Pa malolo si au e wha mai mai Pa malolo si au e wha mai mai E wisi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au e wha mai mai No atele e ua whai mai Ua le ai so fia fia I ai O Yesu e le ai se tasina ma ai ai Na oni tala fatuna o whaalongo ai Me o se mea moni ua whaalia mai Na ua iloa I le upu salamo ma e toe fo I mai Lo usoe se e mai I le unga ua o mai Ne e tangi mai A ua e tuai o mai Tato wa ai I whaai longa wa tutupu e lo na toe a whio mai I risi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au le wha mai mai O mai Tato wa mai I whaai longa wa tutupu e lo na toe a whio mai I risi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au le wha mai mai O mai Tato wa mai I whaai longa wa tutupu e lo na toe a whio mai I risi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au le wha mai mai I risi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au le wha mai mai I risi ano matala ma e sau ni uni ai Pa malolo si au le wha mai mai Au le wha mai mai Au le wha mai mai Au le wha Toe lua minute ona tare o le itu lai valu I sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langiina ele sunga I a pasta Manuia Samuelu mai fasito o tai pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Ia talu ai lea ua mafuta mai le ata noa te sa I lunga o le tatou wana ata. Ia ua tava ai atu fo I ma le fia o kasi au le lei o ata noa. Ma lo lava soifua manuia I lau fionga le ata noa te sa. Ia o fōringa wa aia na o le atua. Fōringa na o le atua. Fōringa na lei o fōringa na mai le atua. No foloa o e ma wha fōringa o ia satan. Ia ngā pē ia le o wha le tonu mai ai o fōringa ana whai. Ia ma lor soifua manuia e. Lau fionga le ata noa te sa. Ma lor tau tua tunu. Ma no fo I le folau I langi ma ata noa. Ia whapena whai ono o toi whātaro whāture nei whaitai au mātanga o pie. I lau sunga e nuu whapena whai lau a whionga tole a whoi le sunga ia mai. Lau tō wā se tolu ia I le I sini Australia le nei whaitai au.
whaatalo patu po i le pa ia male maulungo le tātou atunu, mai o tātou mātutua, ia ai le ngata i lea, ia o le loa le tātou atunu, ia o lo mawhai o na mau mai le tātou polkalami, ia i le nei fo tai au, ia mai Samoa nei. Ma lo le soifua i whapena foi o na o whaatalo patu, i le pa ia maulungo le tātou atunu, o lo whapena o na mai mo mai, ma whafonga mai. Ia i lunga o upenga tawhai langi, ia le api o fōringa, ia e le ngata i lea, ia o i la taupo i lunga o le YouTube, ia mātou te whaatalo patu, ia i le suapa manu malolo tātou wali whaola i le nei fō i tai au, ma neia ma mātango fie, pa tai le tua o tātou lau lua pisila whai, ia i le nei fō i tai au mātou Samoa nei, o le matua timu ai le tai au, le nei to le kōma anu a mata mai lava nei le vaveau. Ia sei o mai lava foi le. I le nei foi teimi o le tai au. Ia le tūlanga le nao lo iai a timu o whamanu ianga. Ia mo sio tātou tunu. Ia i le nei foi tai au ho, ma tai au mata mo fie. Ia ma lore soi pua ma le langi e mamato le pua ma anu u le nei tai au. Ia o le nganga na tasi a tata noa te sa o vai atu pe e loa iai lo insinia. Mon mele sa iai insinia la vai oe ia lo vai atu nei ua o ke ia mea uma. Vai atu foi le atu o toa me o lo wata. I lor pe me sa iai o teimi ua mawalunga e lunga le video mawalalo lalo lo wata teimi nei. Ia whaftai atu al tato insinia nai tu o le vai. Alisi mea lea wa ta ua tata noa. Vai langonga mai ata noa? Ia whaftai o lea e, o lea ma watu le nei fo i tai au, ia wa ma losi lava tau ua ti munga tai au le nei. Ia o tau le mau atu fo ia le leo tele maasani o na iai le tātou tala noanga i le nei tai au, ia via pēr le tua. Ia pēr le tua, ia o ana wha manuianga e awa wai mai pēr, ia i le aso, ma lea i aso. Ia le fo i le nei tai au, pe ana sai le tele o tai au ia munga la tele le bevela matuna ngau ma pena ia pe tai ani o tai au le nei ia wa matua ma nei ia lava le maluole maluole e ile tai mil nei ia ai pa wale fare to mo kau le longa ko lua ia malole sau noa i lau fionga ni ata noa te sa. E te tun pela atu tau tu atu lungal malo si o leo. Le se kau seki a ku leo ai nu. Ia ai manei a fo i ti munga e mawai fo i le vai. Ia te o tau inai Samoa. Fa mama ti di ai fo i le ea ua. Ia te o tau inai Samoa wa le sa fea ngai pea ma munga la. Ia me se lava le masina te nei o ke topa pe o masina munga la lava na. Ia whaftai le atua e whaasusu ina pēle. Whonga ele a wale so i fua malolo ina o tau. O lo alala mpapa au i sio tātou atunu whaapele pele. O le mea foi nao na nofo lava i atunu i whafo a o loto maanganga e a watu pia i Samoa sio tātou atunu. Ia ai malole on sa i la wafionga le ata noa te sa. Telefon? O tau lango na mai ata noa? Ata noa o tau langona mai? Ata noa o kau langonga mai? Ata noa o tau langona mai? Hello, ata noa? Talofa ata noa? Tola po, ia pastaya. Wala ngona. Ia na ua whaia sina te tele ti munga, ia ua makua feida ku foi male leo. Ia pitai ane, ia leo wata pele ata mo sin temi pupu, sei mai ale lea foi le. Sei mai a foi ale to ulo ti munga malusi leo lo ia temi le nei. Ia ana tātou toe, whelo i foi le lungo tātou wata.
ia molteni nei tole fo ia pe anu fai atu mua ia le fese se ai ole alofa ole tua mai le taeao ma le taeao matagofie ia lenei taeao ia mele sa matou manaʻomia i nei ia o sina sina maonga foi lea o le lai le taeao ma le taeao ia peitai ane la le ua maua i le taeao lenei manai e le malu o le timu a leo le koe oso le moenga e koe moi. Mike, can you put the cane of my microphone up a little bit? Atanoa can't hear me. Atanoa, wa langona mai, Anna. Ia leo le longa atu whastai. Ia koe whaola mai lolo video. Na wa langona mai. Mike, just put the cane up, please. Ia Atanoa, wa langona mai. Hello, Atanoa. Ana whaonga mai lo le telefone. Le ai, e reo le mea nai no, ko sa kele o ki munga. Wa pa o kele la ia ki munga kongo le a whina le ofiso Atanoa le whai mea. Ia awa le rangon ngai le o le telefone. Atanoa. Ia o whātaritari Atanoa, koe ki a koe o so mai le. Ia, ane watoi sa. Atanoa, wawalangona mai? Ia, leo kau whaololo. Leo kau whaololo tola toa. Leo atu nunga le. O le mea ngai ke karangoa mai ai. Ia, o le whapenan le langona ne tai au. Ai atonu o le timu lea, o se timu le whai mai Atanoa, o timu o whamonianga. Au te loa, o le timu lea, o le timu o whaanoanoanga. Pe o se maliu o le vanga whaupwhaia le ale fast. I na ua toa eve ese lisi o la tonu foa, pe sa o lea Atanoa. Atanoa. Ia no tapele hatai. Atanoa wanangona mai? Ia le mau atu ia le suponga. Ia ole. Se i tō whanua mai au whanua mole. Ko sa ole kimu lea. Ole kimu o whangongoanga. Lea ua o maua le tala. Ia ua koe avesea le whamsinonga apili. Ia le nufoa whaopopoa le whasle na watu a le awhina le tūtau tamaitai. Ia, pe o le vaaina nā mea whena ua le langona tuai a mātou leo i nāi. Ia maho ala mea lawa iai. E whapena se mea pia whapea o iei ni whanoanoanga. Ia, e mamoli tuai whaiwha mai senga i lea tūlanga a Atanoa. Pai a mea se tala. Ale, ole tūlanga le nā, le peo na iei le wha. Lena ma ua mai te whai unga lafi ko le tāo sa pulu lena whai e le whai unga le. Ia o te mele le tātou te tala noa i ma le sunga ia tu le epa. I le tai au na nafi lea na mai e le fo i le whai unga le na. Ia le talo sa te me o le so. Ia ona maua mai loa le o le whai unga tustusia. Le whai unga tustusia le whai sinonga tāna sanga. Ia e tu sai o le matau pule, mana tua fo i wha matau pule sai loina. E le wha masinonga tāna sanga. Ia lea iei le matau pule a le fionga li manu, ia ma le fionga tomata. Ia i le 10% hoi lea o tamaitai. Ia mana tua le lei ia le vaenga le tasi le vaenga le husa sa noa ia le sunga tu lepa. I le whauinga ina, pe au maua, o le whauinga ina, hoi lele o le 10% le na whauinga sa o lava ele whamsinonga o tānsanga, na pili po i na pili le matau pule, mana tua hoi. Langa e 5 sui whai pule, ia a fi ngaula ia o le 10%, o le 10% o le 5 sui tasi sui whai pule le paramene. E lima, le asa pe mai lima. Ia peitai ane, le anga na toe
na te talo sanga i le HRPP, a mai ei leo le whaiunga, le ai le lima e ono. Ia ona na whailo leo ole a koi ole ono. Ia na whailo leo na tua la ole resi lea nga tulai mai de mai ai ole whaiunga le nai ono. Ole tuai ona whatau tuai ona whatau tō te mai tai whaipule i e tō lua. Ia na toe ave foi lea i le whamsinonga lea whamsinonga maurunga. Ai mai foi le whaiunga le whamsinonga maurunga. Ia le ua foi ua fitu ai le ono. Le foi lau toe ave foi lale mata upu foi lea i le e lena ave ai le fionga ia li malemani. Ia le mata upu lea ua fitu ai le ono. Ele na mai ile fa imale na mai ile son na tesoro ia le fa le foi le fa le fa unga le na e fitu ai ono ele fitu ai ono o le fa unga na le na mai na fitu ele fa na sinonga le ia o tala sanga na mai fa sinonga le o tala sanga na tuala o le fa unga le na fa mai fitu o le fa Ima na rin fai pam sinonga tato tino the Supreme Court ia lea o ia le sa taita ia le fionga le fam sinusili le fionga ia sa tiu ia ma fam sino le fam sinonga ia peita ianela lea lana talo sanga no ali maleman talo sanga apili ile fitu ai o le mesa tau no ele na mai lo le fai unga na nati o e tolu ya li palangi ya o le fam snonga ni usila ya le o lanto ilo na nei mata u le o mai ya mai ele la tu fai unga tolu ya li ko ile fam sino mai usila le na fai le fai unga ya ma le fam sino Samoa e to tasi ya le a fiona ta fa na lo tuala Warren, ia le na whaia le whai unga le anu na filena mai le la solo iai, ia le no foa, wha au popo lea, ia o le banga wha pupai le pas, ia i le fionga ia tō mata Nora, le fionga ia tō mata Nora, ia nana o le no winga, e ua vacate lea hoi le, wha lea o ngā ina, ia le no foa lea, ia le no winga, e la o tō fo ina ia i la, ia no foa o le tātou pāle me le lima lua, ia ai le lima fa ai le lima tolu e pei ona ia ina o mai e fa ina mana tua lima sfutati fai pule le parlamento a Samoa ia male se fu presente le mo atu le lua o te mai tai ia mana tasi le ana fa popo ia i le fa sinonga fo ile maulu ia le la mo Samoa le lima tolu le to e fa po mai le tasi ia le no lima dua lima tolu fai pule ia ole ako i ole parlamento a Samoa le sa lima fa le sa ia ole no winga ia go fa le au ngaina ia lesi fa le au ngaina ia lesi fai pule fa au popo le fionga ia to mata Nora Leota ia ile parlamento Samoa no winga se na tere se senga ole fa winga inga o vaenga ole a foi ole tula kono le tula kono foi le high court le a foi le constitution po le tula kono fa vai tato tuno se le fa una na ia le o manto fa sa mai ia ele pharmacy nonga o tal sanga ia e pei ona sa ilu ina matai pune ia atata noa e mawhaina o bili atu le nomo le lainga instead of le messenger e pe manga ia ku le sound pe o bili nomo atu ia le la o bili atu teimi nei whamal mole atata no te sa whamal atu le tunu si to e suit whainga telefon Sfulu mali fami no te ua te ai nei le tu la e valu i sini au se tālia. Ma lo fa aftai fo i le maro le atunu le on sai. Ia ai se i toi whaalelei lava le tātou fisota inga ma le fionga le ata atanua te sa whengtāl whaafonga mai o nei tamā matina mātua to telefo i o nei tina matama mātua o whaalelei whaalongolongo ia toi aluatu malelelelei o matu o tātou masini
ia wā ki ria inga ngungumi le tēno nei lo mātua manai to ina e mālole on sa ia te o tau mātua mātua. Te noa? Ia, tole po. Ia, pēla o tau whia lolo mana te noa. Ia. Ia. Mike, put up a little bit, please. Ia, o le peo na e sau noa te noa. O le tūnanga nā lewa i nei, ia ua mau fuitala le aso nafi. Ia tele lava manatu a sau whatantali lava le nei aso. Ia le alawa e sau noa mai. Ia ele i maua se pinale se i unga tustusia. Ia au peo tala nā le na mato whaatari ai. A tata noa te sā. Ia o le whai mai mato wasenga makua seki a tata noa ai pēlo malo video. Ioe. Ia, le alawa. Ua whamika mai fwe Julia Moria. Ia mat le tatou whai news mai o Samoa. Ia, le ala ua pe le tatou video. Ia tatou o ia telefone. Hei lani manatu whenale a tatanoa. Se o le ai mangi media le ale fast lunga ngafi a tatanoa. O fiu sa ili po feni tustusinga wa leva te rena tatou tatanoa nim taupu. Ia, saula auli lunga, sau fafola auli fa amatala nei 5%, sau fa amatala ia 5 tangata, ia afsili atu i tamaiti e tali maitamita, tamaiti e 5%. Ia, mai la ia na wasa wale tali, te alawa mai nei whamasino mai fafo. O le mea la sili ena o whanau noa. Ata noa, o le awhionga o le whonga whetalai, o ia lava lea na mafuena sene mea. Wa muna mai le unga o le whamasinonga. Whatauto. Ai ngofo ala whonga whetalai ma tilei e tutua ma whamai e iai mea ia. Ai no mai temi nei. E le ai ama se mea o whai nei whonga whetalai i wasu malwha o sao tatanoa. E le ai ama se mea ia lea la ua. Wa maasiasi e nei ia le whionga ia tō matanora. I le lalolangi atoa. Ono whainga le whonga whetalai lea. Le ala ua watu nei whaapea ia aio sa tiu le a whia whamsinonga atano. Ai la kunga. E tutu mai. Ia o kam marku la whonga. Wa le ngata la ua abe ese ele unga na whaia sa tiu. Ma tau valea tuai maritato whamsino sidi. O ia na whaia le unga o le fitu nufoa. Talu mafua mai o le tato whonga whetalai. Ma le vanga whaia le fast. Ia le wari ale matanga. Se matanga ina matua matanga o matanga. E whaia le whionga le whamsino sili le unga e fitu nufoa. Ia a mai ia whamasino whamaoni. Ia po whamasino na mai e lea tua. Wa whamasino umalava. E tato tantonu, e tau waso. E le eni a inga, le eni so tanga, le eni nā mea. Ia, wa le leifo e lea. Se whafonga mai e le tato atunu. Le mea lo ve vesi e nei tato. Ia le wa sauri tali. Le wa mai le tali, wa whai e whamasino pālangi. Ma whai e lo ia pālangi le whamasinonga. O le ala mea lo tupu mai ai. Ia, le ala o matua i whamasiasi e al tato finale e whamasino sidi. Sa tiu, pe lolo pena whape whai se whamasino sidi. Ia atatanoa, la so fina ngalo. Ia tu lango na te ane sa no tole ko ia ko ia te ia no ia no pango no ala so i so le tu langa ko le ole mau luma le fiona to macha luma le fiona to macha ko le wa ben su sai kule o pale men ale wa ale te ko ko te male di le ma sina le o to anea anise lava le mele wo ko fa ale na marina ko fa ale na ina yele apo yele no mo ko le pare mene ya te lo fai ko le firma il toma sai kule mo le ole o ke vai ko le vesi ole la ke vai le sidi le e mai nei pa pe mai ole ko yele me ko yele toma sai ya na ma ko mo e fa sol tu la como ole ko ya wa ye lo to ya kai lo ye lo o ke lo ko ango bien na me ma wa le me o lo fa toma sai pule ale mea ton wane tole po sa ta wai
ona fai le me sili fai le me moni ma le me fa maoni ia wene I mau luma sia tamaitai a wene I mau luma sia tamaitai ia I le tūlanga le ho ia le wa alu le onu masina talu na fa tautoina o se sui fai pule ia le ufa wa toe fa le maina le toe fa le maina pele o le tūlanga le na regardless la ba o le po wai sa o wai se ia o le wa me le fa Yo na ma fo le tole fo il tūlanga hoi lea. Ta ake tea la isi mau mata upu le tātou te iloa. Tātou te iloa ma tātou mau tino. E se le whai uma. E se le whai uma mata. A lea umi muta iei. O na o le tātou nunga le whamsinonga. Pera tūlanga la na lea e a hoi tūto sili ai nei yele ma fo tau. Iei le se tūlanga le honsa no iei le whamsinonga lava lea. E soli tūla pono, e soli wha vai, ae wha o ngā pēr. Ae wha o ngā pēr. Tasi le nā mea hole le tātou te e nokua, and I'm very uncomfortable I le wha upunga le nā. E soli tūla pono, soli wha vai, ae wha o ngā pēr. On a ramification na I whātunga whonga tātou te ngata. Ai ala de si ya wha o ngā pēr, o le iei. Ole tātou wala lau na tūla, pono le tātou te iau. Te a wha pē tūla I me pusidi wha pēna. E soli tūla pono, e soli whawai, e wha o ngā pēr. Mo ni le. Te la tūla mana tole fō, hoi le ka ke mu whaka ika maka mātou whau iei. E le tūla ngau mea wha pēnei, le ana tātou loa o malawa, o le 10%, o le 5 tesi, o le 9 tesi no poa. E 5 tesi maltasi, wala o manena, alanga le mtainga au te tasi tangata, hoi le te tulou lava pa ia mane, whafonga tātou o tunu. E le mtainga au te tasi tangata o tonu o le parlament, e ave le tangata atoa, no inga la a whape 5 tesi sui, o le 10%, ia o le lua tangata. O le ono e le lima. O le ono e le fik. O mena e te mawhaupaua iai hoi le tūlanga lea ua iai. Soli whaawai, soli tūla whono, ai whao ngā pēr. Ia lewa mai mai whai unga lea i le a fo i le whai. Umana whai li whamsinonga whai mai e ono. A lewa manena toa watu e toi luilu. Ai mai ua fik. Teo, o mea umana te tilo iai. Election mea o wanga iai ia whainga whai unga le whamsinonga. Ia ona tūrai mai e lolo le whai luma pesili na. Ia mai lolo le whai luma pesili na. Ia waila mona lawa. Ia e tātou te langoa malava. Ia e le sa o nei mea. Tātou tilo fo I le. Tātou tilo fo I le whai unga le na whai. I le lua tautana e whaasalai. A ua umaleti. Lua tausanga lusu whamātena. A leo koe ki kia umaku marisi ongu koe kia wakon koru ko sanga langa le. Whanga kia lai le representation o le tumalo. O sao e whai unga nei. Pētu langa na e te māwhau tutoa le. O ware muli mai. Ia le muta upula na tūle. E whamalea le suli. Moi. O na e tiro le I whai unga wa umo na whai. Whai unga wa umo na whai. Ia e a hoi pasara tu le pa le pule ia e ese time period foi le tu atu iai e la ko tiki a ko le ono masina ia ai olo tengi fai le a hoi le fai unga le famsinonga le maneta ia fai le famsinonga e a hoi foi fa le parlamento le anga ele se siningia suia tolua. Foi fa foi de parlamento. Ia ave foi feite uma. Ia mai foi lo fai uma. Wale tala fe wasidia kulang le tala fe mai. I lo mele sa ye. Ia foi and we really want and hope. You know, e fai el famsinonga, ele famsinonga maltom.
the big question is, melane wa ye nei. O tonu la, ia fa ai unga whansinonga. Ila o tau mai tau yei, malo tau whai tau yei, tangata o le tunu o Samoa. Ia, simin me, talia ya oi, ni ki simin la. A pia tu langa luna lewa alia ni mai nei. O le mesa ta tele ata na ta whai mapo whau tātou sai yei. Le ire sao nene, e se sele nene, hoi whai tu au, whai umale. Al mela na tātou mapo whau de nei a yei. A tātou tāri ai ni umale mata upu ai po ia. Le mata upu la lea ai po ia. Wasa wha pēa ula. E ta tau o na a mai ia le. Ai ala nana winga lai la ukintilo ye. E umane foi la wa uma wa ta ate le a foi le Court of Appeal. Wa fato ato ya o fiel ta wa fiel to sono fo. Ia fai che fai umai foi ale famosi nonga. Ile mata upule ai foi le pule ma tu le ta. Ia lo no winga le fato ata to tilo ho ye to sono fo. Ia pe ato fatasi po ia le famosi nonga ta sanga le ia ina le baenga le na mai atu nei le to pa ai ia no le ka po kilo ia pe di le to sono fo. Ia fato abo fo se tali mautu ia ile mata upule ai po ia tui la epa mai ko ma le pule. Wa le ka ko ke no o malava. E to yo o lava i famsino mo apivi le mata upule. E to yo a to ile a to famsino mo apivi. Pero tu langa na to le po le ke no ko fa ka mo ma to fa de le ia. Ile tu langa o sili mo tato malava. Ta ke fea o a mai ia la so to mai ta ia. O la so to si le tile e ma ro to va ai. I whaamasin i ato i whai unga whaamasin o ngoro whaiene. Ia pe o tu langa na tole po o launa ka sivi tai au le nei, na o lau po e na mai tau iei. Ia e pe o na iei le tai au le nei matau ku whapene. Tole po, e wau te langona ia iei se teini, ia e ma ua mai ei, ia le loi longa o a koi o matau pune, ia ma whai unga tustutia mai whaamasinonga, pai kona siringia le sionga ia tima le vai ia wa tasina o le loia le na ia le ko sa a wai le mata upule nei le sa tina wina ia le sionga ia ni marman ia le mata upule nei ia me sabe se tem ia fai ese tem tato te ava no ia fatal tana no ai ne ole sunga ia tima le vai e tu sai to le mata upu awa o ia na le na a mata ia le mata upule no fa ma vai mai le wo umana man malo i fai nga pa do ta ia to fa ma vai pe umao tu na umala na le ta to ke lui ia ma kwa au mai ia lunga ia mata upule ma tua mai ia lunga mata upule ia ona sai i le ko fe o im sao o fe o ia le sao yo mane manaki na fai e wa lo maningo ale tu la fono fa vai maningo tu la fono fa vai scupa sene i lua no po ai le lima e le fitu ia le na fai nei lo long e mo sin lo wa fa ani le wa mai de me mon wa le me mon o le me na me ne tu ia wa ia le tu langa ho ne o tato ma tau polo te nei le pare mene ia o le pa masinonga ia ma le tele o le tato o tinu to le forma anu le sa no ai ia pati me lo malo ia te mana tato pati ia tanoa le wa malo ia le HRPP ia e ono no fo e le fitu e le lima vai e lima no fo a finale al fast ia e fitu no fo le famsino sili ia e ono no fo le HRPP ia le roba sa le tali ma le tali le wa mai e famsino na mai le tua mai New Zealand e le aise si e tau ia famsino mongi nga le tua i lo sautari ia ono ia pati mai tatou tamam tina matua leva na tele famatalanga nem tapu sa no ai no Io e mana ia le saunoa ngā ata noa e le lava wa a mata lava ona wha sa o ia whai unga sese ia
e fai mai le whaamasinonga i le HRPP. I. Pei fo ila le whai unga lea whaapena e sau noa iei ata noa e sori whaavae, sori tūla fono ia ai o pia e whaonga. Ia wale mwhai ona whaasa o ina nā mea ia ona o tūla fono fo ia i le mwhaintoe a pili mea nā o whai ngā pālota. Ia male manatu i fo lava o le lai tu whaapea fo i masatiu. O le a salu roi lalo le kāpeta a wate i toi whaalongo mai. O makua i suaki a kui lunga le mālu tai au al Mount Samoa vi inga o le atua aisea. Le anga fo i lailo e sori whaavai toi sori tū la fono. Ala lava e sanga whaatupu lava le whaavevesi. Ai le whaafile mūloa. Whaafile mūloa le maro le atunu. Whai le leil whai ngā mālo le HRPP. E ngai le lei le lato whai ngā mālo ia i nei le whaas. Ia malu i luma wale manuia o le atunu. Ia alwhala velani. E tele mea sori whaavae toi sori tū la fono whai mai ai lava le whaamasinonga mawalunga whaapea masatiu. Ai o mai e tauna malama lava eva ai lava se mea e whaale tonu ai ia le fionga taitai sili. Ia le alava wai wan whaate alava i o la tau fina ngalo. Mai ha. Tūlanga la na le pi ai e pi le tato pokara menei i la wafionga le ata noa te safa pia foi la fionga ta pau whaasina. Ona lewa tato to e pese in mea leane. O le sori whaavae ma le sori tū la fono. I o lea foi na saunoa foi ia se tasi foi o minister le vae ngal fast. I lunga le pokara me New Zealand. E se to le afoa e la tau tele o soli inas whaavae. Pera la tale peina se whaavae ma sori tū la fono. Ia nana umana whasa na saunoa awan le whaavalea ina o le whaafonga mai o le mamano le atunu. Toi tu ularo la vido. Ia ai bori ele whaamalo i le mamano le atunu i lango uma le al HRPP ia ona o le tō lango le whaatupeina o nei whaamoe. Tal tonu lava i le malolo le fionga taitai siri whaapea fo i whaipule le HRPP ia ma le tato au lango. Se i whaasau uma lava mea ie whaale tonu ata nom to le fo. Pe o le tūlanga lea ata noa wai nei. Pea whika ku kasi dua koru whaari ma ongo fiku. E fiku le whamsingonga ke kele ia lo ke whaatari ai. Ia lea la ua sau le whamsingonga lea adi manu ma le ono nu fua lea. Ia lea ua manu malo. Ia lea la o te whaatari. I le whamsinonga al presidente o whanua maswafa. Ia, lea fwoi te whaatari i le whamsinonga le fionga le loa ia siri talwai, le sai ai mua le sai si loa ia siri nei. Lea fwoi te whaatari i le whamsinonga le fionga le whaila tusi le fono le sa talwai. Lea whaatari fwoi le whamsinonga le fionga le tamaitai loa ia maiava. Ia, ma le whamsinonga le fionga le taitai sili atu le epa ma le hero ia la le pule. Ia ma le whamsinonga la lea pea whaapea o le ai loi atu lava, soli whaavae, to e soli tu la fono, le whai ua mai whai whina ngalo o le atovisenga, ato le fua, o a whea e loi e ni merea. Ia, o le loi mua, atatanoa, o le whaaleo, pe le ua whaaleo atu. Ia aloa mai le siu lea na whaia sa tiu i le fitu nufua. Lea le whaingata na mai lawa o whamasino, me o whamasino te tauna lato whaia whamasinonga e le tau se Samoa, whamasino pālangi. E o mai a kipu i ese le siu. A whaila o mawhainga kipi ese le siu i leo le fiku nufua. La mea na le mawhainga kipi ese le siu le whaangaroa. Wa la si la fia le leilava, la ia masesio le atunu e mga o le ngā siu. Aisha, o siu soli whaavae, to e soli tu la fono. E ke fia ngā siu ada tanoa, wao ele ya o enu. Ia, makuwasenga, e longa fia se makuwasenga le ngā siu. Ang whapea si siu, e whaaku la fongo inga, ma whaavae inga. Ma kongo e fia, ya, sau whai mai, e soli whaavae, ko e soli ku la fongo le siu. Ai o pe e pipi i siu. Ai o pe ka upi siu. Io ne mea la le wa maua.
Awape ia ana o ilima ia siu ia awa so afape ia mo curioso. Anu fape wo nanga foi o le awa siu me o siu. A saúde fa nga siu ia mai ku ke le na ka upe ia wala e kasi al ke me equipe eu kon famsingonga sidi. Mal famsingonga la mi kongo. Ia nga wo mo ku nga siu ia que le lope fa fen ko fa pinga siu ko ke fe o ki manga siu mo ia por talatu na tata noi ni natulanga mela le na ma fo fa ia o le ala fa maonia I mesa tato fina wa ia tata no sa tato fina I meni o famsnonga ai mestel to tele o si pokalame ia na wa tele me fuatala tato pokalame ala sa fa tato fina o le ala sila totala Oi e pepelo. Oi na pepelo. E pepelo ia sa tiu. Pe pepelo le fas, pe pepelo le chapipi. Ala wa sa wal famsinonga mai a famsino mai New Zealand ta o mai. Ia pale nga inga le fiko sa ki. Ia fale nga inga male lima le fas. Ia e fa nga le ongo le chapipi ai sia. Onga o le whaavai. E sa vali uma tangata le whaavai. Ia makangale e mea o kalepe a dewa sau ia I whamasino mai whafo. Toi whai whaale tato le whaavai. Vi ia le atua whaafitai tele. Le ala wa tato wawa ai whamasino nga umai e nei. O si lava. O si ua. Ia e leo se atunu si tato atunu. O le atunu o tato, o le atunu o au. O Samoa, o le atunu o au. Yoe, o le atunu o papa. Ai le se atunu o siu. Le o le mea, a vatu siu. Ai me le a vatu le au. Ia o le tato wau a vese la vanga lea. Le la fe atu la tala. Moko inka lesia isi famsinonga I o mai. Le ana foi le momoli ala o famalo le fionga le te sili atu le epa. E te whaia mea sili ma e sili e lava o e tama. Yoe, e le ni upu vane ane whafunga anga le maru le tunu. E te whaia lava mea sili, ma e sili lava. Yoe, o mea tama tautua. Le ana nafinen whamtale tu le epa atu orona onga, e latu pasi tu na whare wha, sausion tama, sava vali, au whikanga le ke mine, o le makuha ma maua. Le ala iai le tilo whaatama, mo le anga I ruma. Le ngata mo ia manana whanau, mo le atunu atua. Ia le ua whaasala I ne tangata. Whaasala I ne tangata e longa, ai le le whongwhika lailo te matua I mo moli atua, lau whangau le marie. Ma le whaasea tato pokalame. Ona o ia atua tasi. Le na toi o le whamsinonga le mta apulea. Whai mai langa lai ai mea to tonu e aona. Sole. Ia te rei loa la. Ia la lau kila ngei. Wakau kulei. Ia, anga o whakalau o whamawai fo ia au ia tatanoa. Ia whamawai lai mawari kupe. E ke kaunga whamawai o le ngaka o saulonga kari I o le sala le kausanga kasima le alfa. A sau kule e pai le E le se sala. Le se sala ala e dua kausanga. Ia koe ionga whai unga I o ave o whamasiasia ia. Ia o le wapa I ka unga ia. Ia mea mongia ia male whafunga anga le tunu. Ua makua maasiasia ka ko funga whikalai. Fi ngau vale. E le mai e whaika ko malo. Whai mei ia papa sama. O koe se ia e la kou ia lea au la kou whai pule. Wakau ngaro aku pwede sa ima lea lea. O ai ni ngan whai mai O papa sama. Ia papa sama. Wakasu na mea sao. Wakuku sala papa sama man mako vasenga inu. Whai mai mako vasenga po a whea lu I ai le soli whaavae, soli kula whaongo, ai whaonga pia. Ia o lea lala o tali atu mawsenga. Kakalo. Kakalo lava tātou. E iai ale taimi ale atua. E le mawhai o na kākou ka ngaka e ngau I a whaile mea sao. Le lei mo le atunu. Ia le whapea mai ia pili furen. So le fua, kere si upi Amerika. Le o si una ngai whewhe ka ngaka. Whetu tōru senga. Le ai lai whewhe to le fua vai si una. O si le to tano ai. Leo kako karie onga o se
me wa leva nga kako fi ngau man ngem ka upu mai ia le kemi fa ma fa nga pa loka o le se fulu pasene ai ia le nga malepe kako fa vai ata tanoa anga fa pea la e sa o sa tiu e le se si usi ai fa nga lo ali man manu fa pe ngai wa umma le pisa e ma fua mai lava le vesilia oi unga le famsnonga ya la se tala sa tiu mai pe fa pe sa tala no mai pole ala sun tala oi le famsino silia Samoa e ale mo kwa ka ngia i lona fai me piu piu famasingo piu piu ya o le fiong pa ia le atua tu watu lava iai to te fa fonga mai ai a fai to te tali tonu le atua fai le famsinonga le atua Mano, ole ia watu ia le avanoi le ata no tisa. Fai mai ia tu singal matavasin. Ole si usiu ele se mea le anga e pipi i le mea le manong. Fai atu ai foi, a e fia ai mea le anga. Ona e pipi i le si usi. Pelko senga o ma la xisi o e de tanoina. O le fa mai lui enju. La si o le famasino sidi ele si o ma kofse. Yo e fa mai el sunga ya lui enju fa mai. Wa ta taunga kongi o mala ko i ko kongo le fal pui. Wa wala ko kale perkula fongo ma mambo sa mo. Angel finalo lui. O le mea kongo fai. Vai i so amanatu o le talo na tautala le soli fa vai soli tu la fono o te lete te engu ona o fefe e tautala le soli fa vai soli langa o i e mau popo le tato tunu a le fasa o le melia e lete te mau popo le tato tunu wa tele le fia fa mau popo le tunu manatua sa manatua sa tiuia ang fa oso kwa vai ngale sol fa vai sol tu la fono fa ngalo ya sa manato ta no fing yai o mai lo to tonu a war ku ria kan ka fing ngalo a war le fa yele mia ai fa ngu lo na venga fa le mele ma fa le na ngala e ma fu anga a fa la ve so le nga ko nguri pe yang kan ka de sol fa vai ro sa wa yo e le ala tu fu mai nei o ina fiaro lo fing kan ka fa penge fa fe lan ko e trust le ko kan ka fa penge folo milion nga mai ko ngu le ngi milion pe yo tala na atanoa fa mai foi to ni ma pope to le foi la fionga mal tau sala ta fa pai uma le na ele siu wa mata o nga kapili le siu ma to ulu tai tasi atu lava esa ola ia to di ma ola wa pipi siu ya la makangar ole fa mai a Julia Mori to le fois o le mea tonu lava na o le se imalea vai tau tala fia me se imalea ia leva sa to se ngai nu yo e lo fa ru ngal ma senga wo ko se ia la ko wa atanoa ya la so fina ngaru se imalea ale wo ye ya wa le me ton wale na foi le ia wai ia foye ia ole fale ton ona le o Samoa pole atonwa pole a awa ava pe ke lo ku hoile le kikania ia ngala ku lo se imale pole va fefe ole losto ai la ku le losa le la aulia so le mpenga se ia le losa so le ma ia le losa pole a pole pe me un fa pena io o mia la te sauna e sauna fa menino ia le vai ngo sauna ngo ile le ia menino ai po ai le ko ia le sauna awa o seimle ala le situ po le situ al mot o ai la seimle o le situ al mot tu langa umala fa pena sauna ona tilkilo ya ile tu langa le taun titio ile tu langa le ai mo le te mi lava le nei taru ai le fa unga le sona na ya le na tu ina mai le sona na ya o le nganga le fast time
Wa ui lava ina tātou loa le tūlanga o lo ia le tātou watunu. A le whātai ia i le lofa maleanga le leo le atua e mo ia. Ia ai o lo wha soa mai pēr ia lona manuia o lona sosia. Ai e fai so alta talo hoi lea e mo kua kere ngese alu tō sao le atua. A te le ngese la ia e le teimi o mai ai. E ia le teimi o mai ai. Ia le ia le ngei male ngā nei male na i le tātou atunu. A le ravo lo tāpua i pēr le tātou atunu. Ia ole message mo tātou. Tātou lava pale pēr. Ma ono sa ia mea whapene i tūle mai. Ia ona ole mea foi lele ia ole winga leo soifuanga le tātou te iai. Na ole tātou wha moe i le atua. Ia e maua mai e so tātou lavia. I tūlanga whapene i leo tāna whiangai. Tō tele a foi leo lo tala noa pēr i le tele o mele ua. O tātou tilo mawawa ai ai ma moni mawina. Ole tala whiangai ma le whaavae ia na fulilini ai e tātou tua tausanga ua mawai. Tau tua whaataki o le nei mea. Ia le ua mai, te mil nei. Ua whai ngofia o na alua ia sui. Ia whai ka le sui ngal peo le sui ngal le na whai nei spupasene. Ia le ua toi whai mai le whaasa on. Lono minga la, tātou te taritonu pea lo soifua le tua. O lo soifua le tua, o le tua, o le a foi o le mea monia a mai ai. Ia na paua le o le mea tātou e whai, o ai le ma whainga ko aku, whai wha malosi se mea. O le tua inga malo whatem kalasi leo tātou iai. A tonu ala le peo na i el temil le ia, whai o na ua malo. Whai o na ua malo. Whai la lau fiesia, ua la ngi so ngā whai alanga o le alava o lo mai tau pea. Ia le mamanu o le tātou o tino. Le sae ma ua ko i le saunuanga ko i tole foa. Ua levana sauna le ua kula a koa le lua kausanga. O kako walua ia whapene. Ai rea ia masesi o alu whapea mai soli. Ai hapea ku ia kako mea i e whai o le whekaukau wa i whapea kako ia whai whale tātou tino. Pe ole mea tā ule nai ta una tilo iai. Ole va ai tai ole tātou tunu i le melna. Ia kako ua kau mawhai. Ai ole mea i sili na malosi. Ia malosi i te talo i le tua. O i nai maua mai i maa whau le lei. Ia wale whaafoe ina ole mata upu lea ole ngase a malo. Ole ngase a malo le tātou te iei. Wai whamei wale wanga uma. Sore le kai nga uma. E leo tai nga uma le vaenga le nā tole a kōma e nu. O lo iai ngase a malo le iei li tātou tunu. E o māku lea mea, o soane lea mea, whai ane whaasala launga isi. Ia o whaasala launga, sore. Ole makua ole makua kwa fulli le si vaenga. Ia e makua lo pala le si vaenga. Ale me wale mata tauna ye. Tauna ngala au loa. Ia tai ole atunu. Ai leo maua mai e fo se. E leo maua mai fo se whamtala ngal gaming nei. E na e fōringa mai o lo mana o lava. Ia e wha a wau pea. Ia le se vai inga le ye le tātou atunu. A ole mea. Ole a kako ke ka ua kako ole o whanau ole atua. E tausi mamuli i whingalo ole atua. I le ea masame wa pena o te sentiro e le tenilo nei. Wa na o upu lea o lo whaiai. A ole a nganga fo i lere i whaatasi le tunu mwherfani. Ke la ngona ele o iei temilo nei. Ke la ngona ele o iei temilo nei. Tole a forma ainu. O le mea moni a tatanoa, ia ni nā, po whea lava tātou tatanoa ai. O le ua whaalia i le amiotonu o le whamsinonga. O le amiotonu o le whamsinonga. Mana tua whai a tatanoa pe o tele temi te whaasoa i tātou o le moto Samoa i ngore atua. O le whaavae Samoa i le atua. So se mea lava ia tātou te loi to tonu o le whaavae o Samoa. E whaavae le atua. Se longa lava e maua le lua vai tolu. Tua mawhaila ia lea o na
na toi teu sisi vaenga. I le whaavai lau Samoa so se tū la whono la vai whai e leo ngā tasi ma le whaavai o Samoa. Ia o le nāla e te tauna tipi e se pole ana. I le tūlanga le nei whapea mai peo te mai ta ia whinale ia tomata nora. Ia mo meo a ia e le ngia. Wai e le lewa nei te tonu al palemene. Ia ngana la kwase i mai loa. Mena tau o le a o le whaavai. O le whaavai. E te whiuwe e ta lepe pe se i lea o le whaavai. E le mawhai. Ia, lewa se i e sa tiu lea. O lea, fitu nu fua. Lea la mera wa tupu mai nei. To e fo ia lea ai e me tauna ia i le whaavai. Lewa tuli ia finale ia tuli epa mana le pule. Se i lea. E de tau tala mai le whaavai. To e fo i mai i. E to e whai mai mai siu siu. E whai me toi fo mai tonu i, toi mai fo le wari ia, wa o mana whai si unga toi mai. Ia, e le mwhenta to whina wina, o le whamisinonga, wa mea monia, o le mea lewa whai e whamisino pālangi a Samoa, o le mao popo le nā ma le while mu o le tatu atunu una a tatanoa. O lea wa a mata o na solo mai mala la vaenga ia. Mala ia le sa tato whaatali ai. O matanga ma whaalu maluma ia, sa tato wa aian ko kuli whafoi Amerika i mena o ai la senga se dengi. Sisi le fua i au ki lange le alu nunga se fua. Sisi le fua Samoa e pē le fua. Sisi lisi i a kungu e u nunga vai le fua. Sisi lisi mea e afa le fua. Sisi lisi mea e amakasi singa le fua se le fua. O whai lo ilunga a lewa amaka me i le makangara wenge. O moko a makangara kako whamsingo siti. Ma fua mai ngā o maka upu ngei o kako funga whikalai. Mo kua maka ngāra funga whikalai. O mala i alua mai. La kako wa ai furis whamsingonga. Le whamasia singa o kai ar kako kungu. Aisia, a ngāro lofa i le kua malako i loa le kua. Whape ngei lake leka i kailo kēr whaavai ar kako kungu. Ioi, o le whaavai ar kako kungu ata tanoa e whaavai le tua. A whaila e mongi e iai le tua le tātou whaavai. A leo whaaria le asona anafi. Leo whaaria. O le tua le whaavai ai. Whina unga lana, leo vai nei. O siasa o toi vai te mai tai lo ia leo saunga ni media. Ia mai tai le printer. O siasa o toi vai toi oso mai whamakalanga rule of law le whamatala. Ma sangi whamatala. O siasa o toi vai atu toi oso mai toi tala non mai. Le fesili nena fesili ai a tapuala ia lauli. O lea so tala e whai le tūlanga la lea i le mera lea le whai mei leia contempt of court. Lea so tala e whamamlama le tunu. Whamela auri, ngā tangata i le i halu sia aunga i le mamlama. Pai ma meo tali o tangata e whina le ia, nā tātou wawa ai ai, ma nei le tali nā, si e tātou wawa ai ai le contempt of court, wa umana whaamalamalama mai whamasino pārangi na whaia. I leise sala. Ia le lato e tilo fai whamasina whapea. Whewheli i le leanga o whangi whamasinga ori. Ngā whaau au le ngaka le whaau au ale pio o lato whaiunga. Ia, mea nana wo lea le whai malimata wasenga. A whea e tole fwoe lui ai le mea soli whaavai soli tula whono. Ia la o mantari papastui. E ftua whaasaoa pe atu le HRPP tonu. Ai a manga olo e pingi malimata Samoa inga le tua. Ia, tu se teimi lava. Ai le malolo ai le mauta Samoa inga le tua. E whaalangi pe le lato soli whaavai, soli tula whongu. Se i longa lava i saol whaavai de tunu. Ia tala nā tanoa. Ia, malolo lava whaasai fo i le peho na whaalia e whina ngano i lungo le tātou pakalame. Ia i le nei fo i kai au. Ia o tūlanga le nā wai ia. O se tarafia fo i ia mo le vaenga whaapufai ia ale HRPP, lea sa whina wina lava ia le ono ta mai tai, ia male afionga fo ia ali male manu. Ia se tala whaanonoa i le afionga ia to mata. Ia i le tūlanga le nā ia tate alofa, o le tūlanga lea fo i lero wha māmasania. Ia i le whai o whai unga nei tūla ia tūla o nā waturole i tutonu. Ia le ua whai e le whai unga. A mai le whaaiunga ia soli tūla whono, ia mai saun solo ia le tamai tai whai pule lona tolu,
ia lena fili atu ia ele whaamisinonga ia mo le sui palemene sui whaipule o Tamaitai ia o le palemene a Samoa ia tātou te talo pe le nei teimi ia o le nei tūla o anga i pe luma le tātou whainga malo pe au no pe atu o le forma e no mana o mia lava ia le tātou toi fo ia le tūlanga sa ia le tūla i mai ia le whainga palo to le tausanga ne tenei lua afe lua tasi whainga palo ta lua afe lua tasi le la uma o e kasi almasingo o i foi le lua afe lua ia o lo tūla i mai pea whare tonu le tātou tunu ia tātou staro i le tua so ani mai lo na ngai tai ia o le tātou tunu ina ia whapenao na ngai pea i se tūlanga file mō le tātou tunu ia matoi fo i le fia ia e pe ona sa iai ia i le aolumana iai ia le whainga pālota ia peli le lua afe lua tasi tole fo ia le ua sauni le tātou telefo ia pe ole a watu lo el teimina nei pe o yes teimina ai paso solo pe le tātou po kalami nei tai le la tātou telefo a tatanoa ai sina mafau ngā lea whatawaa ia wa tupu mai i le nei teimi i le tātou o le a finale o le e le mwhena ese le mea lea mana o mawhau te le teimi e tala noa i le soli whawai soli tula whono le whiwalu i mea matu wasenga o a whea e to le fwoe e lui ai le soli whawai soli tula whono lea ia a lewa o mana lui a sa wale tali sa wale o mana siu lea la ua tipi ese le whamasino mai New Zealand le Court of Appeal po le tausanga le Court of Entoi ilo le ua mawhaina kipi ese le unga lea o le fitu o finale o nufua o lea lava e ola pia o toi whamanatu mai foli matu wasenga ia tia o le pe whawhewhea to le whawakaunga lui a leo mawhawhawmon te loa tatanoa o le mea moni a malwha maoni a le whasa oar soli whawai soli tulafono lea e le te tai maua se fi le mu le tātou atunu langa o i leo na malepe e tātou whawai o le solution le leia le ana le tatanoa mai a ma faso solo ai e tele o teimi o le ao le tātou malo ua tatau ana malele loa to e foi tu e fai ngā pālota e to e a mai ai i ave ese le unga lea o le soli whawai soli tu la fono ona mawhai lo lea na halu file mu tātou atunu o le langona na atatanoa e le ai ma se whaingata o lea lava teime e whatau nuuai le ala foi na watu le tua lalo le maoto sa movi ingo le tua i tātou tamā le ao le tātou malo pe o le aso na finangalo i le tūlanga o lo tupu mai nei na o maasiasi le ala o ta manatu i taita ia ia pio na a tatanoa o le ao le tātou malo o ia na o ia e mawhaia o na whaia le melea, ba o ia o le hawa le malo, o le leo maa moe na, o ia fo i e totasi, e lona male lenga, a ta tala no na tofa, wa manuia Samoa. A le wharamlawe la e leo ta tala al tofa le pole male lenga o le hawa le malo. Na ta tala e te iwa no fo matua e esi, wa sao fanga hai mefa penea ta tanoa, le teimia na me ese le fionga le ala malo lana mali lenga whao ngā loa le ki apolo. E na o ia foi, e ma whainto e meile mali lenga, wana le pau ana le tali, ave ese lea luma o le soli whawai, soli tu la fono, le tato whainga malo. Ia pio tala atu na tato alo, i tato tala foa ta kanoa. Ia o le lei, pastai rava tala foa, ia i maia ia le whaapofonga ia tātou telefo ia wina atu le lango malosi mai ia le company le Native Events and Heritage ma le Town Area Services i le fioanga foi o Vaitele ia ma
Saleufi ole Native Events and Heritage ia o se company ia la tau te tāpena ina ia masaunia o malawa ia teu nga foi ia wa foi fa moi te tele ia ia fa i poiponga ia fa ulu fadenga ia fa moi o no ma fioanga te tasi e mana o miai ia fale ie ka poleni ia tāpena nga o malawa wa foi le fa i poiponga matulanga o ma pai no fatino le Native Events and Heritage. Numero de telefoni Samoneo le lua faval fitulua, lua faval fitufa, ma le fitu ono valu o valu fa, hjfalutoi@gmail.com, ia le emaili, ia ai vala wane i le sunga ia tu le epa, ma le ia Catherine Faolotoi, ia WhatsApp e nanga ro o tau ainga, ia pe malanga mai fo ia i fafo, ia pe tau te alala i Samonei, ia o cha penanga o me fa pene ele sai ngo fi no winga man ile bala wana ya tu le epa ma tu ya Catherine Faolotoi ia fa tara no ia to fa la de la ia e fa to wina e Samonei ai o apena foi ona vatule fasta tele lava ile HRPP supporters group ia mala ulango o malava HRPP ile ai tele me pone ile stesse o Victoria i Australia o telefone ni taiao e ono ai le fitu fai pule te mai tai o le parlemene a Samoa mai te tau ona solo ia ma fa le aonga ina le sui te mai tai lona tolu o le parlemene le fionga to manta Nora Leonta le na filifili mai le fa misionga o tano sanga ina wafina wina le sui fai pule le vanga fa po fai pui ai a tau tangasa ali ima le manu lo fatu au o le apilia ali ima le manu na fa sanga tonu le filifili ina ale fa misionga o tano sanga o le tamai tai lona tolu e a vea masui fa au popo o le parlemene ai o le fai unga le fa misionga mau lunga o le 10% o le 5 sui fai pule e ono ai le 5 ai au mai le fai unga le fa misionga tano sanga o le 10% o le 5 fai pule e fitu ai le ono e lea na fa ulu ai loa le tano sanga to ilo ali manu o le fai unga le fa misionga tano sanga na nafi ina ua mai a fi naunga na a matamai le vai aso na tenei le asa ilu nai ni mata upu se fa. O le wala au fai pule to luo le HRPP ale vena ale ma tu wana si Santa tau ona fa ma vai tu le epa mai te ingo le HRPP e to tele la tangata palonta o lo la to te ena ia fina ngalo is so enga telefo le vai aso na mavai na fa dia I fina ngalo o tangata I le mata un pule nei na fa dia e ai tasi su e ali sa ma nei ma le fol folanga le fa tu ile tu Samoa tasi au fanga solo fa to sina o le palote le lua fe tasi pe taiane e o mai le so e le mau lava se va ngo le tai miliona le sa fola e la uli o aleu misimo san lolonga o lo fai mai o fiu lava e alu e su e senga luenga fai awala ai o le tala lava e tasi wale to e mawani ngā luenga fai awala wale to e fai ane atina e awala au ngā piu mas polo keti o paia e to e mawai ngā luenga e tausi ai ia inga o sala no tongia mai vai teletai na fiu foi alu e su sanga luenga taumata o taumata le soifuanga fa ale tonu atuai na onga le fanau ua le aini pili ai va ai atu na o le malanga I fafo fai pule le fatu tua ile tu Samoa tasi ai ngalo ai folanga sa faia e le lato vaenga e mawai le to manga o le atunu ai ua ngalo mai la lato palota tia ta fua polu tan malala no palo ta fai mai o a fata o mai tu le epa fanua le tunu awane o lo saunga le mule le lava fanua le tunu tele le tau fa se ma le pepelo wai lo lava le unga I le si fai nga palo ta tele
o isa ako pulele I tio matautu sa ia pia nei paulama le mele o lo fai nei le pale mia fo ma le kapenesa o le whaasaringa tuli I le tele ma le ano I o mana onga o tangata o taunga le seu fuanga o taunga le sua o ma le pengisini fai atu lava po fea folanga sa fai nei e la uli mafia nei o fina alo uma sa li difalava I le sai le fai ngā malo e le se tele o le mea o taulai nei iai e le tunou ai meise o le fiu e suenga luenga leipa sama saniai o na maua petai o whaamuta e le malo ai whaofi mai ati na e o le tai miliona tā la ale tu malo e tasi o la uli ia o uma o na seini uma I tua lana miliona lua se la wafe tā la o le whata vale solo lava isi tu malo le tunou na o le tai lua se la wafe tā la o whaalia mai na matanga luenga o leo ma whanipui e tolu tangata manu noa ti ngaina I se whana velave tau ta vale o se piki apu na tūlai mai I se pionga tū lava I le fionga o salani whane alili I le tae o le asosana tenei o I la tau na manu noa o se tamā ma I tamai tila iti se to lua ma na malanga mai whafo e asia mai o la tau mainga I Samonei ma tupu ai le whana velave e le I whaalia I le ripoti e leo pe na whape I le tūlanga o le awala e le teimi pe se I foi se isi pe whape whia foi se isi tūlanga I le sa whafoina le ta vale piki apu mai se pe na sawa tele I le piki apu wa tūlai mai ai le whana velave sa mai tauina I le taeao le arosa le tele o pati ma inu ngā awa sa whaia o tani ai le teimi o le tālonga mai o mai lava I le pōna pō o loo whio ai pia tā vale e tā ula I fua Samoa ma wha e ala tō pū ma whe e le awara tele o na o le manu malo le toa Samoa I le waweao le asosa o I la tō na manu noa na vane mua I le whale mai whai tū malo I pautasi whale adili muli ane na toe ave ai loa I le whale mai tele I mato tua. A whanga solo le fia tangata Samoa I Samoa nei ma lalangi ato I le waweao o le asosa I le malo ai o le toa Samoa le la ta'alonga laka piliki me engelani ai na tūlai mai e se whaale velave tau ta'avane I le whioanga o tufu le leuta le ana maliwai se tamamatua o I la tau sa iai I lea ta'avane sa whaatop atu I le whalemai e ave fo se tasi o tama o le lava ainga e malamani le taia ua maliu I se teimi o le apo e ui lava ua masalomia ua maliu le tamane e lima lua tausanga le matua pe tai sa whaatope atu pea I le whalemai I lea taia ai tupu ai loa I le whaala te lave ma maliu ai loa le isi tama e to ono le pasese sa I tonu o le ta'avale na ravea e ao ki ai ma le tama na maliu whaalia le tina ia Naomi ma vaenga se manu e tele atu le whaala velave pe a na alu fo ia ma avera na pepe pe tai na vavao ia le tua ngani o lona tina lea na maliwai e sua whaia sila na sa no whaapopo Naomi le whaanoa no tele le lato ainga o na o le maliu o le lato tama ai meise o le tua ngane matua o le lato tina o le whaai unga foi lava o le vai aso na tenei na tūlai mai ei foi seisi whaala velave tau ta'avale e si umu le ana lave ai se li talavou se ta'avale na nga iatu mai si umu anga ia pia ma lave ai le ali I talavou ma le whaala velave I salani whane alili pei o na fofonga I nātu talawhaiu ua whaasao mai nei e le kapiteni o le toa Samoa Junior Paulo po ua whaasao mai ia le kapiteni o le toa Samoa Junior Paulo mai se whaasalanga le komiti o le ta'alonga whaitauina a le toa Samoa me engelani le waweao le asosa o na olana pu e le ana whaatu ai le ulu o Tom Burgess Samoa le avanoa Tom Burgess ma le whaia onga engelani e whaia se la tala mōli mau wha malosi ia Junior Paulo ma ave ai le lango mo wha masino sa ilo ina lea mata aupu ma le fina wai le ave o le lango ia Junior Paulo I luma o le komiti ma whapea e le ai lewa se mea na whainai I le pu ia Junior Paulo ma sa la moli mau whatasi ai ma le whaia onga engelani
e matua i le ai se mafuanga e tsawai ona le taalo Junior Paulo ma ua toe maua ai ia lona vanoa e fili ai mo le suenga sempini ma Australia e le whaai unga o le vai aso nei. Le whaia le ta'alonga semi-final me Engelani le vai aso na te nei sa wha le tonu foi Junior Paulo na sa iei foi se isi ana sala na whaai longa fesili ai le fili aina o ia i le ta'alonga me Engelani petai na wha le aonga aina foi tua inga o le ri kapiteni le foi na ta'alo i loa i le ta'alonga me Engelani. E se polkalame whapitoa le moto Samoa vi ingo le atua i le tae o nanafi na mamoli alo i ai fo i le whawhetai a le teitai o le tuanga i le sunga i atu le epasa i le manila ngoi e le ngata mo tamata alo uma le toa Samoa sa ta alo i waweao o le aso sa ai o le tāpua inga fo i a Samoa atoa e so se tafo le kelope ua manu i ai le ta'alonga tama o le toa Samoa. Ai mese fo ia o alo ia o le tunu i le ta'alonga o le lakapi niki. O tala nao le nei tae au, whaftai le whafonga konga mai. Malo, whaftai tele la wafionga le ata noa te sa, tu sa matato telefon nei tae au, longo whaatutuila le whafonga anga le mamalo le atunu, au e sau noa wale mamori mai utala, i me o tutupo le atutupu tau tutupu se tato malo, whapelepele o Samoa, taro lava le maut Samoa vi ingo le atua mana paanga, lo fangie le atua lo soifua malo lo ina, ma wapea malo si, a wale wha wino lau tautua, wale ngata i Samoa, o mai turu inga e fia o le kilope, o lo o i eile malo se le unanga le maut Samoa vi ingo le atua, a tanoa i o le utewa i atu o tsfuru tasi minutu o te aile i tula iwa i neisini au sitalia, Talton fo ia watu neva fo ili aso ia te otou i Samoa. E watu le amanoa e te wha whiroa ima wha soifua mai fo ili mamalo la tunu. Ia tatou toi whiroa e fo ili tatou pokara me tai au. Pe apure alofa le atua i momoli atu ia ilo soifua. Maso mātou wona aia ai manuia. Whaiva mati utol nei aso. Alofa te le atu fo i mola o fionga malfatua male ai. Ai lava. Ia, whaftai an usa no ne potai au, i whaftai te fo i le tātou polkalami o tātou tue wheloa i fo i le nei tai au, tātou whiofo kwa i le lofa maleanga le leo le tua. E moli atu le whaftai te le leva i le tapua inga le tātou o tino, ia i lunga o penga ta whailangi, ia ai mese foi, ia o i la tō o loa lalampapa au, ia i New Zealand, Australia, Amerika, malisi vaenga le lalolangi o maua mai ai le tātou polkalami. Ia alofangia le atua fuafuanga umal tātou tino i le nei aso, ia se iau lia foi le aso a tae au tātou toe wheiloai. O le malulua tu foi, ia se si foi whamtalanga le tau tamali i lau whakonga mai Samoa ia lapo i lule ai ngā. Ia lau whionga tole a forma, lau sunga nu sunga ia mai ia whapena na whamanuia le tua i fuafuanga umalava o le nei aso e ala i ngā luenga ma whaatutaunga ia ai o le ato i tātou toi whiro i le tae o enda i le aso a tae au whamanuia le tua i fuafuanga uma ia o le nei aso ai whaasoifuia mai Samoa. Hashtag. Soifua ia atanoa. Ia ua sifunu ma le whami inute ua te ainei le itu la iwa i sini au sitalia. Ia o le tātou whainga mea alofa ma le afionga le profesa ia afualo ma o te Samoa i le afionga le tapa au whaasina ia ato le afoai tasi le afita la whalitanga wa i Farani Swan i tasi le se lau tā la te le sia se kolatika tina matua i tasi le se lau tā la Reverend Esau ma le whaletua ia upulasi e lua se lau tā la tau finga ma le whaletua ia Diane Fuimaono e lua se lau tā la Miti Edwards e lima se lau tā la to alima si ifua pope ma le whaletua le fionga ia whai ainoa pope e lua se lau tā la Lucy Pautalo se walunga ma le whaletua ia maliu mai tasi le se lau tā la fionga ia toi surusuru ngau ngā tau mati elivie ma le whaletua ia whaaumu tasi le se lau tā la. Tina matua ia Ailini Tiparo Peti, tasi le se lau tā la. Whaletua ia Julia Moli, lua se lau tā la. Eti Maulalo, tasi le se lau tā la.
tua o pepe ma le falitua e tasi le se lau tāla papali tele tango e tasi le se lau tāla te lainga ia ngafo pula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana e tasi le se lau tāla pasta visita a mosa ma le falitua ia vai tama soali e tasi le se lau tāla mati malanga o ma e tasi le se lau tāla fono moana pele sa uma o la mo e tasi le se lau tāla Livingstone a welua e tasi se lau tāla. Fionga ia lilo fotua manu, ma le falitua ia Baby Fretton e 5 se lau tāla. Se umalo fereti funga e 2 se lau tāla. Petronia. Petronia salele e 2 se lau tāla. Vui Nicola Wofo ma le falitua ia Moli e 3 se lau tāla. Ulungia vai luanga se upule e 2 se lau tolu se funu ma le fitu tāna. Solomona e tasi le se lau tāna. Angelu maisini e tasi le se lau tāna. Fai o tato tino i tupe wa ia nei tae au. 5 afe, 2 se lau tolu se funu ma le fitu tāna. 5 afe, 2 se lau tolu se funu ma le fitu tāna. Mo le tuai le whaakitaitele lava i le malo le atunu. Ia ona o le anga le leifo i mo le afionga il profesa. O le asto ona inei e whaangata ina i fo i lea whai ngā mea lofa. Ia an sa auni fo i leo tātou, a wā tātou whai ngā mea lofa. Ia o le tamā ma le whanau i le kirisimasi ba o rumana inei. Ia ai tole fua. Tātou fo i o le peise me toi fia saunu ala wha umar tātou po kalame. Ia lewa umar tātou palo kalame pa wane me iai fina leo. Paftai as fo in matu vasenga ma fina ngalo o whaaria. Se manei o lato manatu, manei fori fina ngalo John Oatling Femenei e Moni, sa o lava to le fo o le ngalwenga na o le ao le malo, ia to e whaafoi le whaavai, haftai o le maua mai le tatu vasenga, le whaavai o le atua sili ese, o lana fionga pa ia, mane mamalu, ia pe o le nā, tatu awoni e tatu vai, tatu a lofa le tatu atuno, ia tātou whinau, ia mawhai antoi whaafoi le tātou whaavai, sa o al whaavai, le to iai a se pisa, ma le to iai se me whaapena e to e tupu, ia an mea lewe nei, ia tātou tatalo, tātou whaatasi pēr tātou porokalame i Maleifua mai i tae au, ma wale maalu tae au mo tangata mātua, i o nānu a mai ele whi au, tātou te mawhau pere whiong pa ia le atua, au ne tātou se tia i tala tau whaasea tangata, ma lātou tamwhai e tā awhi tātou, tau tala lea mea tonu, ia le nā, mālo, lea whamawina ia tātou whaasoa i lunga, e tāsit whaasoa leno tangwa ese, te le mana atu i lunga langa e whamau i tātou rekord i lunga o tātou penga te whailang, tai lava ainu u. Mālo whaafitai, whamanatu atu fōi, ia lātou lea sāmana au mai i le numera al tātou tufunga, ia tupai o le vai lilingi, ia o le o whā, tasi valu, whā o lua, o whā, tasi valu, whā o lua, ia o le numera nā a le tātou tufunga, ia tupai o le vai lilingi, ia wālava so maota, ia mai lātou, ia tavala au mai fiwa vili le tufunga, ia whaafonga mai fo i tufunga, ia whaamole se Italia, il vala awo le malo le atunu, o mnao mia fo i lau, sosoani le malo le atunu, ia o lo fo i o lea wo o le whaiunga o le tausanga, whaatau ai fo i ia whale o nei a inga, manatu ai fo i a lātou, tau mawhainga mo nei fo i tausanga, o fo i nei ngano le whaasisilanga mai i le HRPP me le pone, HRPP, pe te mafutanga, pe te le iaise mafutanga, ia vala aulia whaaloalo tou wheiloa inga ma le afionga i le ali i whaipule, le whitalainga i ale ala i le pule rimoni a iafi, o le awhaia lea i le aso whareile, se funu ma le valu o novema, nuinga se whaleile le la asau nei, i le itu la e fitu, i le Noble Park Community Hall, Ross Reserve Memorial Drive i Noble Park, whaafsota i le numera le o whalua tasi, 5 valu tolu, tasi lua tolu, o whalua tasi 5 valu tolu, tasi lua tolu, ia monisi whamatalanga stele, ia mataulia foi, ia lea foi wa whaamalia ina foi tātou, i le whaiunga mai le whaamasinonga, ia o li tulanga lava nai, mafuai o na tātou tala noa, ia sesi foi ia tātou mea malosi,
ia ua fa'amasinonga ia e mulimuli mai tatou finauina pea le ami o tonu e ala i le ave o faiga pi'opio i tonu o le fa'amasinonga e au mai ai le talifiafia iai tatou uma ia ma'aua ne'i fa'aitu'au fo'i ia ae tatonu Samoa o le tatou pokalami na moni nei taeao ia fai fo'i ua lē tau lau fa'afogafoga mai ia po sau silasila mai fo'i i le pokalami le maoti Samoa vi'iga o le atua pe a fai fo'i ua iai se upu ua la'amale i lau fa'afogafoga mai ma lē tau tamali'i i lau fa'afoga mai Samoa ia e talo pea i le lau tau fa'atupu ma lau tau fa'atamali'i e magalo ai le au'unaga le maoti Samoa vi'iga o le atua ia ona pau fo'i o le mafai mo mafai e le fioga le tapau fa'asina ma lo'u tagata ae mai se le ata-atanoa le tisa tautuaina ai lou fitamafuta mai manuia faiva nei aso ia te outou le autusitusi luga o api o foliga ma le YouTube fa'afetaitele ma isi fo'i mafuta mai le mamano le atunuu i lawa mamaota tonu o falefaigaluega i so o se faiva matiute fa'amanuia le atua e ma isi le puipui o fanau ma ia aʻoaʻoga i a'aoaga lelei o le atua tatou toe feiloa'i le aso ataeao ae fa'asoifua ia Samoa lo'u atunuu pele mai le maoti Samoa vi'iga o le atua i sini o se talia Summa